Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu teise istungjärgu teise töönädala neljapäevast istungit. Ja kõigepealt viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohale registreerus 65, Riigikogu liiget puudub 36. Ja nüüd ma palun anda märku nendel ametikaaslastel, kes soovivad üle anda eelnõusid või arupärimisi. Ma palun Riigikogu kõnetooli, Tõnis Lukas. Tere, austatud juhataja, head kolleegid. Isamaa fraktsiooni nimel annan ma üle Riigikogu otsuse eelnõu, mille sisuks on siis ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele algatada õigusaktide eelnõud, millega tagatakse koolivõrgu kujundamise arusaadavuse etteplaneeritus. Ja tagamõte on see, et praegu viimastel aastatel on ootamatult toimunud muutused sisemigratsioonis, mida ei ole ka demograafid sellises mahus ette näinud, mis tähendab, et on senistel hajaasustusega piirkondadel täiendav surve. Nende probleemide lahendamine on raskem kui seni ja omavalitsused on silmitsi keeruliste olukordadega. Hajaasustuspiirkondades on eelduslikult tark teha erandeid ka koolivõrgu osas, kuna mitmetel puhkudel võib olla otstarbekas väikeseid koole lahti hoida. Ja Isamaa fraktsioon annabki konkreetsed näpunäited valitsusele, mis siis peaks nendes põhimõtetes, mille alusel me näeme siis ühte seadust muudetakse ja valitsusmäärusi muudetakse, mis peaks olema seal arvestatud. Mis puudutab seda, et praegu valitsus planeerib ka appi minemist väikekoolidele. Sellega jäädi sellel suvel kahjuks hiljaks, aga seda, et seda osataks targalt teha, on Isamaa annud oma juhtnöörid selles otsuse eelnõus. Ma loodan, et meie kogemust ka kogu Riigikogu saal toetab. Aitäh. Annad tule ka? Jah, õige. Olete kindlad, ega ma jõuga võtta ei saa. Palun nüüd Riigikogu kõnetooli, Arvo Aller, palun. Lugupeetud istungi juhataja, head ametikaaslased, annan Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna nimel üle väga olulise seaduse muudatuse ettepaneku käibemaksu seaduse muutmise osas, kus me tahame tuua toiduainete käibemaksu sealhulgas Eesti kartuli ja puu- ja köögivilja käibemaksu tuua 5%. See on just oluline selle jaoks, et pidurdada toiduainete hinnatõusu ning lähtuvalt sellest, et praegune valitsus on teid ettepanek uuest aastast tõsta neid käibemaksu määrasid, siis igati inimsõbralik ja Eestile kasulik oleks käibemaksu alandada. See toob kartuli, puu- ja köögivilja alandamise näol kaubagruppide kiiremat turule jõudmist ja selle taskukohase hinna kujunemist tarbijale. Selle käibemaksu langetamisega ei vähene toidu kvaliteet ega toidu ohutus. See suurendab konkurentsivõimet konkurentsitingimustest tarbija valikut ning selle hinnaga suureneb ka tarbimine ning paranevad tervislikud eluviisid. Ning ma loodan, et see võetakse. Eesti on üks väheseid, kellel ei ole käibemaksu toiduainetele alandatud. Aitäh! Aitäh, head ametikaaslased! Olen Riigikogu
juhatuse nimel vastu võtnud kaks eelnõu ning vastavalt meie kodu- ja töökorra seadusele otsustab Riigikogu juhatus nende edasise menetlemise. Läheme nüüd päevakorra täpsustuse juurde ja see on järgmine. Nimelt tänase esimese päevakorrapunkti juures, milleks on Isamaa fraktsioon esitatud Riigikogu otsus 96 OE esimene lugemine, teeb algatajate poolse ettekande Riigikogu liige Riina Solman. Ja olemegi nüüd tänase päevakorra juures. Esimene päevakorrapunkt on Isamaa fraktsiooni esitatud Riigikogu otsus ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele loobuda plaanist tõsta käibemaksu 2% võrra. Eelnõu 96 OE esimene lugemine ja ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Riina Solman. Palun. Aitäh, austatud Riigikogu aseesimees, endine esimees. Lugupeetud kolleegid siin suures saalis, mul on see au kanda Isamaa fraktsiooni poolt ette meie eelnõu, millega me tegime Vabariigi valitsusele ettepaneku loobuda plaanist tõsta käibemaksu 2% võrra. Nimelt on siis Eesti Reformierakonna, Erakond Eesti 200 ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna valitsusliidu programmis aastateks 2023-2027 fikseeritud järgmine. Tõstame käibemaksu 2% võrra 2024 aastal. Koalitsiooni soov tõsta käibemaksu 2% võrra on ajendatud plaanist kaotada eraisiku sissetulekust sõltuv maksuvaba tulu ehk nii nimetatud maksuküür, millega tekitatakse aga riigi eelarvesse hiiglaslik puudujääk. Isamaa ei toeta riigi eelarvesse hiiglasliku puudujäägi tekitamist ja selle lappimist maksutõusudega. Ja seetõttu tegimegi Vabariigi valitsusele ettepaneku loobuda plaanist tõsta käibemaksu 2% võrra ja me palume seda eelnõud toetada. Ja ma seletan ka, miks. Alles eile õhtused Aktuaalse kaamera uudised edastasid meile meie naaberriigi rahandusministri sõnumid, kuidas nemad keerulistel majanduslanguse aegadel ei tõsta makse, ei aktsiise, sest rasked ajad on tarvis aidata üle elada nii inimestel, kodanikel kui siis ka ettevõtjatel. Nad vaatavad hoopis, kas on vaja makse vähendada. Meie näeme aga oma Reformierakonna juhitud valitsuse peaministrit ja rahandusministrit ja nende rahandusotsuseid. Need on nagu üks supi keetmine, mille kokku keetmist ilmselt hakkavad lappima ja ära sööma järgmised valitsused, kui see riigieelarve vastu võetakse. See ei ole isegi supp, vaid see on kobarkäkk, sest enne valimisi ei kuulnud mitte keegi maksutõusudest koalitsiooni poolt midagi. Täna me räägime käibemaksu, tulumaksu, aktsiiside, keskkonnamaksu, 400 miljonilise nimetamaksu, nimetame seda siis fantoommaksuks, lajatamisest elanikkonnale ettevõtjatele. Ja see on palju laiem küsimus kui kõnealune käibemaksu tõus 2% võrra. See puudutab otseselt eraisikuid, kellel on suuremad pered, kes tarbivad rohkem ja kellel on rohkem suid laua ümber, kellel nagu nii võeti kevadel ära toetus alandamise saatel, kellelt võeti reedel ära 101 000 eurot huviringide toetust, milleks seda oli veel vaja teha, veel kord alandada inimesi. See puudutab otseselt ettevõtlust, turismisektorit, toitlustusäri, transporti, kaubandussektorit. Eesti majandus on olnud langevas trendis. Ja need prognoosid, mida Eesti Pank välja käib, need ei ole midagi säravamat, vaid nad on veel kriitilisemad kui olid kevadel. Ja ei ole ka ühtegi riiki maailmas, kes on maksude tõstmisega rikkaks saanud. Ja on väga loomulik, et kui majandus on langustrendis, siis majandusega ei mängita. Vaatame veel korra naabrite poole. Rootsi eelarves näeme aktsiiside langus, madalama palgaliste maksusoodustused. Mõne aeg tagasi on Soomes olnud eelarve arutelu, ka seal on mõtteid aktsiiside langetusest. Siim Kallas kirjutas hiljuti meedias, kuidas riigi rahandusega läks halvasti siis, kui 2020. aastal ei olnud riigi eelarve enam Reformierakonna käes. Aastal 2020 olid võimul Isamaa, Keskerakond ja EKRE. Ja kui algas koronakriis, siis tehti ettevõtjatele leevendusi. Eesti oli siis parima majanduse tõusuga riik Euroopa Liidus. Meie valitsus suutis teha kahe nädalaga otsuseid, saata Riigikogusse lõplike otsuste tegemiseks
väga vajalikud meetmed, et toetada oma majandust ja inimesi. Nii nagu ütles ka rahanduskomissioni esinaine Anneli Akkermann eile siit puldis, et eelarve ei ole veel lõplikult lukku löödud. Tehakse parandusi, tänase ilmselt kas antakse praegusel hetkel üle või on üle antud, aga riik kaotab praegu maksutõusudega 3,9 miljonit. Opositsiooni poliitikud, ma arvan, kõik toetavad Isama ettepanekut käibemaksu tõstmisest loobuda ja ma loodan, et ka vastutustundlikud koalitsioonipoliitikud teevad seda sama. Aitäh! Hea ettekandja, suur tänu teile teie ettekande eest. On ka vähemalt kaks küsimust. Tanel Kiik, palun! Hea lugupeetud Riigikogu aseesimees, austatud ettekandja. Väga õige ettepaneku olete tulnud siia ette. Ja no, ütleksin, et see vastuolu valitsuse sõnadele tegudel on kasvanud vahepeal juba üleinimlikesse mõõtmetesse. Ehk kogu see kriitika, mis on tulnud siin tõesti varasemate valitsuste suunal, võib öelda nii, et kui me kriisi ajal tegime mingid otsuseid, kus tõesti polnud teada katteallikaid, kus tõesti oli perspektiiv võib-olla kohati selgusetu, siis nüüd lajatatakse üle välja nii kõik võimalike, nagu te nimetasid ilusti, fantoommaksudega, sisustamata kärbetega ja samal ajal ka veel läbirääkimata maksutõusudega, mis on ju jõustatud. Et tegelikult ma küsimus teile, et kas te olete nõus, et kogu selles olukorras oleks ainumõistlik ja ainumõeldav, et Riigikogu reaalselt lähtuks oma seadusest tulenevalt õigusest, võtaks kogu selle 2024 aasta riigieelarve tervikuna lahti ja vaataks nii tulude kulude poole üle, jätaks need maksutõusud ära ja tegelikult sisustaks ta nii, nagu on valijatelt mandaat rahvalt saadud. Aitäh! Aitäh küsimusest, lugupeetud Tanel Kiik. Loomulikult ma olen sellega nõus, sellepärast, et me oleme saanud ka opositsioonina kriitikat, et miks me kritiseerime üle aru, et tehkem ettepanekud ja pakkugem lahendusi välja. Eilses otsest uudis ütles ka peaminister, et ta ootab opositsiooni ettepanekuid. Mina arvan, see on teil väga hea ettepanek, et nii peakski käituma. Et jääme ootama siis, kas meid kutsutakse laua taha ja lubatakse meile eelarvesse rohkem sisse piiluda või me saame ainult kuulda teatud detaile ja loosungeid ja meile tehakse nägu, et asjad on kõik väga hästi. Kersti Sarapuu, palun! Aitäh, austatud esimees ja hea ettekandja. Tervitame esimest. Väga tore. Aga tegelikult, Riina, kõik see, mis sa oled rääkinud praegu oma ettekandes, on tõepoolest nii, nagu see tegelik elu on näidanud. Aga minu küsimus on sinule niisugune. Peaminister on rääkinud kogu aeg, et sellest maksuküürust võidavad kõige rohkem päästjad, õpetajad, siis politsei. Ja kui ma siin arvutasin ja vaatasin, siis ma nägin, et nad võidavad keskelt läbi 50-110 eurot siis kuus. Aga nüüd, kui meil tõusevad need kõik need suured maksud, sest see on just nimelt tasakaaluks siis sellele, et seda maksuküüru kaotamist saaks siis vormistada, siis mis sa arvad, kui palju nad siis kas võidaksid või kaotaksid? Aitäh! Aitäh, lugupeetud Kersti Sarapuu, väga hea küsimuse ja osunduse eest, kuidas inimesed tegelikult toime tulevad neile selga lajatatavate maksutõusudega. No signaale on ju kõikidele riigikogu saadikutele tulnud, et väga halvasti. Et me juba kuuleme, et enne maksutõusude kehtima hakkamist on juba kaubandusvõrgus alanud hinnatõusud. Ehk juba ette süüakse see vähene raha, mis siis selle nii olematu maksuküüru kaotamisest saadakse ära. Ja mina soovitan kõigil vaadata eilset otsest uudet, kus peaminister andis siis ka vastuseid nüüd selle käes oleva riigieelarve arutelu, kui siis kokku pandud riigieelarve kohta. Ja ta ütles väga hästi. Minu hinnangul ta ütles lausa ignorantselt või aru saamata, mida see tähendab. Ta nimetas maksuküüru kaotamist võiduks kõikidele, kes teenivad kuni 8000 eurot. Ütelge mulle, kui palju on neid inimesi, kes teenivad sellises skaalas kuni 8000. Enamik nendest jääb ju alla keskmise Eesti palga. Et selles mõttes on teie osundus väga õige. Inimesed hakkavad vaesuma, ettevõtted hakkavad pankrotti minema. See on nii. Ja läheme edasi, nii nagu meie kodu- ja töökorra seadus ette näeb, et Riigikogu otsuse... Kus te lähete, ärge ära minge? Ma püüan harida meie ametikaaslase otsuse tegema. Sellel punktil on tulema kodutöökorrast üks küsimus. Mart Helme, palun teie küsimus.
Jaa, aitäh, härra esimees, lugupeetud esineja. Ei ole vaja kiirustada, ei ole vaja kiirustada. Asjad asetuvad õigesse kohta ikka pikas perspektiivis. Et ma jagan muidugi seda seisukohta, et valitsus, mille moodustasid Keskerakond, EKRE ja Isamaa, tegi häid asju. Ja terve aasta vähemalt sai Kaja Kallas sõita meie valitsuse nii-öelda vana rasva peal. Aga ma ei jaga seda seisukohta, et me nüüd praeguse koalitsiooniport lagastatud laua taha peaksime istuma. Küll aga küsin ma seda, mis on teie arvamus? Kas me peaksime praegu selle Keskerakonna, Isamaa ja EKRE koosluse taastama, moodustama varikabineti ja hakkama selle saamatu valetava ja Eesti rahvast rõhuva refi ikke asemel paralleelselt välja töötama pääste projekte Eesti majanduse ja inimeste heaolu tagamiseks? Aitäh! Aitäh väga konkreetse küsimuse eest, lugupeetud Riigikogu liige Mart Helme. Nüüd, mis puudutab meie kevadist obstruktsiooni siin Riigikogu saalis, milles ma ise osalesin ja mille kohta me oleme saanud väga palju kriitikat, ma olin sellega nõus, meil ei olnud mitte mingisuguseidki teisi vahendeid andmaks märku, et Eesti lihtsalt kaldub vasakule kraavi. Me nägime siit saalist tegelikult narrimist, pilkamist, üleolekut. Meile vaadati otsa, et mida te tahate, meil on nagu nii häälte ülekaal. Oli ka väga julgeid hussaarlike väljaütlemisi just kui tulebki ära lõpetada see obstruktsioon ja üle sõitagi, nagu me nägime, tegelikult meist ka sõideti üle. Nüüd kas taastada selline meie endine valitsus, see on tegelikult küsimus demokraatiast, et meie teiega ei ole üle rullijad. Meie soovisime astuda dialoogi, meiega dialoogu ei astutud, mängiti. Aga kuidas siit punktist nüüd edasi? Mina arvan ka, et toonane Isamaa, EKRE ja Keskerakonna koalitsioon tegi Eesti rahva ja Eesti ettevõtluskliima jaoks ainuõigeid otsuseid. Meid kritiseeriti muidugi valju häälsuse pärast, aga siseriiklikult ja sisepoliitiliselt ei olnud Eestile paremat valitsust, kui see toonane valitsus oli, sest oma inimesed olid hoitud. Mis puudutab edasisi samme, siis mina arvan, et see jääkelder 2 teema, mida nüüd 5. oktoobril on kokku kutsumas poliitilistel kaalutlustel Eesti 200 väljaspool Riigikogu saali, ei ole see meede, see on poliitiline tsirkus. Ei ole kokku kutsutud ei vanemate kogu, ei ole Riigikogu parlamendi erakondade esimehi kokku kutsutud. Siin samas Riigikogus peaks see lahendus dialoogi vormis sündima. Sellega ei ole keegi algust teinud. Nii et mina arvan, et senikaua kuni opositsioon ei ole dialoogile kutsutud siin samas Riigikogu saalis, me jätkame vastuseisu ja siis obstruktsiooniga. Henn Põlluaas, palun. Aitäh. Mu küsimus tõukub sellest, et sa mainisid, kuidas kaupmehed on hakanud juba hindu tõstma selle tänase valitsuse käibemaksu tõusu jõustumise tõttu, aga noh, juba peaaegu pool aastat enne seda, eks, mis ei ole õige. Ja mul tuli meelde, kuidas meie valitsuses, siis EKRE, Isamaa ja Keskerakonna valitsuses alandasime kütuseaktsiisi, et tuua ikkagi maksud tagasi Eestisse ja meie ettevõtlust toetada. Ja me kutsusime kokku siis kütusemüüjate esindajad ja tegime neile selgeks, et me ei vaata sugugi hea pilguga ja ei kavatse leppida sellega, kui see hinnaalandus jäetakse enda kasumiks. Ja elanikelt ja firmadelt võetakse ikkagi rohkem. Mis sa arvad, tänane valitsus ei ole mitte midagi sellist teinud, et kaupmeeste ja teistega rääkida? Kas peaks? Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Enn Põlluaas küsimuse eest. No täna hommikused uudised edastasid meile, et valitsuskoalitsiooniga ja valitsuse tegevusega on enneolematu number inimesi rahulolematud, 63%. See tegelikult ongi vastus sellele, et on jäetud väga palju asju tegemata. On arvestatud, et parlamendis on siis enne valimisi manipulatsioonide teel koos salgaga saadud selline häälte ülekaal, et ei peagi arvestama, vaid me tahame siin valitseda.
mitte ainult parlamendis, aga ka inimeste üle, aga ka ettevõtjate üle. Ja see suund on lubamatu, peab olema rohkem dialoogi, peab olema rohkem kaasamist. Ja täpselt nii samuti, nagu sa just ütlesid, ettevõtjatega läbirääkimisi, sest ettevõtjad ju tegelikult on ka meie oma inimesed, kes annavad tööd meie oma inimestele. Nii et loomulikult tuleks valitsusel pingutada selle nimel, et need rasked ajad aidata koos üle elada kõigil. Aitäh. Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, hea eesistuja Riina, et me teame ju mõlemad sinuga ja ma arvan, et see teadmine on juba laiemalt ühiskonnas ka olemas. Et nii kaua kuni koalitsiooni erakonnad ja nende liikmed kinni hoiavad järjest piinlikumaks ja käparlikumaks muutuvast koosusest nimega praegune valitsus, ei saagi nagu midagi head juhtuda. Et ja mis puutub sellesse, et me üritame siin kuidagi Riigikogus mingisugust ühtsust leida. Me arvan, et me jäämegi taluma siin Riigikogus seda sama narrimist, pilkamist ja mõnitamist, mida sa juba enne ma sõnavõtus mainisid, meie siis tema opositsiooni suunal. Ja meil ei ole mõtet astuda järjest ja järjest ikka sama reha peale, et meil on mõtetu siin võngutada õhku ka nende eelnõude ja kõigega, sest et me teame, et need lükatakse lihtsalt irvituste saatel meile näkku tagasi ja laualt maha ja samamoodi need head ettepanekud, mis viiks elu, Eesti elu edasi, lükatakse põhimõtteliselt piltlikult sülitatakse ka Eesti rahvale selle läbi näkku. Et ma ikkagi tulen selle Mart Helme ettepanekurde tagasi, et äkki me peaksime koos maha istuma ja hakkama täiesti ise keskis Eesti elu uueks looma. Aitäh. Ja kui ennem kui te vastate, hea ametikaaslane, ma kõigepealt tuletan endale seda meelde ja sosinal ka teile. Küsimus on 60 sekundit. Hea vastaja, palun. Aitäh, lugupeetud kolleeg Helle-Monika Helme. Ma alustan sellest, et mind väga häirivad koalitsiooni poolt loodud narratiivid, mis juba loodi siis enne valimis ja kasutati valimistel oma huvides väga osavalt ära ja räägiti ikkest, EKRE ikkest. Ja ometi see valitsus oli kõige rohkem näoga inimeste ja ettevõtjate ja sisepoliitika suunal. Ja ta oli väga tubli ja inimestel oli siis turvatunne, et valitsus otsustas operatiivselt, kiiresti ja inimeste poole näoga. Et selles mõttes ma ei taha samasse vakku langeda ja hakata rääkima refiikkest, aga see on nende endi pandud nimi. Ja see peegelpilt tuleks tõepoolest keerata, see ikke pilt tuleks tõepoolest Reformierakonnal keerata enda suunaliseks. Nemad on kehtestanud selle ikke, selle tänase olukorra ja seda on hakanud kasutama ka laiemad rahvamassid ja see on ülekohtune, see on väga häiriv. Nagu ma ütlesin, ma ei lange samale tasemele ja ei hakka sellest rohkem rääkima, aga olen ikka seda head usku, et selgitamine, rääkimine ja koostöö aitavad. Ja Eesti on demokraatlik riik, nii et siin on võimalik kõigil läbi rääkida, kõigil koostööd teha. Ja kuna me oleme väike riik, siis see mobiilsus ongi meie eelis. Ja kui inimesed hääletavad jalgadega, nagu näeme, et 63% on juba tänase valitsuskoalitsiooni töö ja peaministri tegevuse vastu näitanud eitavad hoiakud, siis selle selgitustööga tuleb meil koos jätkata. Aitäh! Andre Hanimägi, palun teie kord küsida. Hea aseesimees, hea ettekandja. Hästi palju räägitakse meil selliste teadmiste põhisest majandusest ja ekspertide kaasamisest ja pikast plaanist. Ja kui eile oli pangandusteemad, siis üllatusega vaatasin Eesti Panga reaktsiooni, et seal on terve suur meeskond eksperte ja nad kuulevad sellisest kokkuleppest, mille siis peaminister suusõnaliselt tegi pankadega siis läbi meedia ja oli ju selge, mis oli nende seisukoht. Nüüd samasugune küsimus teie eelnõu kohta, et kas te teate mõnda eksperti majanduses, mõnda ettevõtjat, mõnda ühendust, kes ütlevad, et käibemaksu tõstmine tänases olukorras on üli hea mõte, minge aga tehke ära. Et kas on üldse sellist eksperti Eestis või maailmas olemas? Aitäh teile. Aitäh, hea kolleeg Andre Hanimägi. Vastus on väga lühike. Tõepoolest, ma ei tea Eestis sellist eksperti, ega ma ei tea ka laiemast maailmas sellist eksperti, kes majanduslanguse käigus soovitaks sellist massiivset maksutõusu teoks teha. Aitäh. Rene Kokk, palun. Jaa, aitäh. Et kindlasti eelnõu on mõistlik
ja see arutelu on siin olnud väga õige. Aga ma tahan korra tulla huvitava tõdemuseni, mida ma kuulsin eile raadiost, Kuku raadiost eile hommikul, kui jutt oli sellest, et kaupmehed juba tahavad tõsta käibemaksu, siis seal oli kaupmeeste esindaja, kes ütles, et tegelikult oli Tarbijakaitseameti ettepanek hakata juba hindu tõstma see aasta. Ja seda selles võtmes, kuna kaupmehed palusid järgmise aasta algusest 2 kuud aega, et need 10 000 silte, mis on poodides, saaks vahetada, siis selleks neile riigi poolt vastu ei tuldud ja öeldi, et aga hakkab juba varem vahetama. Nii et selles mõttes praegu natukene põhjendamatult on saanud kaupmehed meie Eesti meedias nagu tulja tõrva selles osas, et siin tegelikult peab jälle vaatama riik ja valitsus endale näkku. Aga isenesest, jah, kuidas sa hindad sellist riigi käitumist, kus me isegi nagu ei tule vastu ettevõtjatele, et leida neid lahendusi, kuidas seda normaalselt teha pärast seda, kui maks kehtima hakkab. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Rene Kokk. Ja et tõepoolest on ju pandud ka viskesse ettevõtjad ja nemad siis omakorda panevad viskesse siis tarbijad ja kõik kannatavad. Nagu ma ütlesin, meie naaberriigid, kellega me olema ju majandus, ühesest majandusruumis, niimoodi ei käitu, nad käituvad vastupidiselt. Seda rohkem paneb mind imestama riigipoolne ja just valitsusepoolne suhtumine, kes on tegelikult ju andnud ilmselt oma ametnikele, alluvatele käsu leida riigi eelarve aukude lappimiseks tulusid. Ja nii need ametnikud neid tulusid otsivad ja leiavad ja ma arvan, et see, mis välja tuli, et tegelikult on selliseid juhiseid antud kaubandusettevõtjatele juba, me hakkame nägema ka teistes sektorites ja me veel teeme suured silmad ja hakkame nägema, mis asjad hakkavad välja tulema nagu vähjad kivijalt. Et see ei saa ilus olema. Igal juhul mina loodan, et valitsus võtab kuulda, võtab aru pähe ja võtab siis need maksutõusud ka tagasi. Aitäh. Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, hea ettekandja. Et ma siin kuulasin ka neid mõtteid refi ikkest ja kõigest, et kuulates neid seisukohti, kuidas neid maksutõuse põhjendatakse ja mis need argumendid on, siis tegemist ei ole mitte ikkega, vaid ikka korraliku rikkega juba, et refi rikke valitsus on see, et kuulates, mis juttu vajatakse, mis moodi ei makse tõstetakse kiirkorras, siis see ei ole on terve mõistus. Aga ma küsin hoopis küsimuse ka, et meil on ajaloost näiteid, et käibemaksu on langetatud hoopis majanduslanguse tingimustes, on teinud seda sakslased, britid viimase 10 aasta jooksul, kui on kriis olnud, on käibemaks allapoole toodud ja praegu just sel aastal langetas käibemaksu Luksemburg, et kas olete kaalunud ka seda, et võib-olla hoopis majandust elavdada läbi kas siis ajutise või pikemajalise käibemaksu langetamise? Aitäh! Aitäh! Isamaa erakonnas on tegelikult suhtumine olnud pigem, et makse me ei tohi järsult pidevalt tõsta, langetada, muuta, et maksukindlus on see ja maksurahu, mida tegelikult vajavad nii ettevõtjad kui inimesed, et me eeldame, et saadakse enne kõike aru, et see maksudega lajatamine tuleb tagasi võtta. See on olnud meie seisukoht. Külmaga ütlen isikliku arvamuse ja siin ma ei ole ka fraktsiooniga kokku leppinud. Mina olen olnud seda meelt nii öelda siis oma igapäevast tööst väljaspool olevast tegevuses kirikus hoolekande esindajana, et käibemaksu tõus toiduainete sektorile on väga karm, see puudutab otseselt tarbijaid, tootjaid ja paneb põntsu majandusele. Et siin ma näen küll kokkuleperuumi, aga ma esindan siin tõesti oma isikliku arvamust hetkel. Ja ettekandja, ma tänan teid, teile rohkem küsimus ei ole. Head ametikaaslased, selle punkti all tuletan meelde, mitte ei ole kokku üks küsimus, vaid on igale ettekandja või kummalegi ettekandjale saab esitada ühe suulise küsimuse, nii et matemaatiliselt kuni 2, aga kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimus. Palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks rahanduskomisjoni esimees Annely Akkermann, palun. OE. Tere hommikust, head kolleegid! Isamaa fraktsiooni algatatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele loobuda plaanis tõsta käibemaksu 2% võrra. Esimest lugemist ettevalmistav arutelu toimus rahanduskomisjonis käesoleva aasta 12. septembril. Arutelu juhtivkomisjonis eelnõu ettevalmistamisel esindas esitajaid Aivar Kokk ja komisjoni liikmetel eelnõu
esitaja esindajale küsimusi ei olnud. Ja niimoodi tegi komisjon kaks menetluslikku otsust, et võtta eelnõu täiskogu päevakorda 19. septembril 2023. aastal. Ja mõistetavatel põhjustel on Riigikogu juhatus leidnud siis võimaluse seda eelnõu arutada täna ja määrata juhtivkomisjoni esindajaks komisjoni esimees siinkõneleja. See on minu poolt kõik selle kohta, mis toimus komisjonis. Aitäh, hea ettekandja. Teile on ka vähemalt üks küsimus. Andre Hanimägi. Hea kaasettekandja, ma tegelikult küsin seda sama küsimust, mida ma küsisin ka eelmiselt ettekandjalt Riina Sormanilt, et te olete ka endine rahandusminister. Et võib-olla te ikkagi avaksite seda, et kuivõrd mõistlik on tänases majandussituatsioonis käibemaksu tõstmine ja kas on majanduseksperdid annud sellist nõu valitsusele või ettevõtjad või kes sellist nõu annud on ja miks seda tehakse? Sest kui see on nüüd tõesti selle augu lappimiseks, et teha tulumaksu reform ära ülejärgmisel aastal, siis see tundub päris lühinägeliku plaanina, ehk siis majandust lausa halvava plaanina. Et äkki te valgustaksite, kus selline hea ettepanek on valitsusel tulnud? Aitäh. Hei. Suur tänu küsimuse eest, et arutelud siin saalis niimoodi liiguvad veidi ootamatutes suundades, et palju küsimusi minu eelkõnelejale oli tulumaksu osas, kuigi me arutame nagu käibemaksu küsimust. Aga mis siin kõlasid väited, et see tulumaksu langetamine, see kuidagi raskendab siis inimeste olukorda, et ma tahan seda nagu natukene selgitada, et see maksuküürust loobumine, ehk siis maksuvaba tulu alanemine palgavahemikus 1200 kuni 2200 eurot, et selle võrra 1% SKP-st langevad tööandja kulutused töötajatele, kui võrrelda kokku palga kulusid ja kättesaadavat netopalka. See on 1% SKP-st, see on umbes 400 või pisut alla 400 miljoni euro. Et selles mõttes ikkagi tulumaksu koormus töötajatele ja tööandjatele väheneb. Ja selle saavad kätte, nagu Rova Sarapu täpselt ütles, inimesed, palgasaajad vahemikus, kelle brutopalk on 1200 kuni 2200, kuni siis maksimaalselt 110 eurot kuus. Ja nendele inimestele, neid on Eestis kõige rohkem. Keskmine palk, praegu jõudsin just vaadata, on 1981 eurot kuus. Tähendab, see jääb selle vahemiku ülemisse piiri. Mediaanpalk, mis teatavasti siis, nii et pooled Eesti töötajad saavad vähem palka, pooled saavad rohkem, ehk enamus jääb sinna vahemikku on 1600 ja nemad saavad rohkem raha kätte, 50 kuni 110 eurot kuus ja see kompenseerib neile ka lõpptarvimise käibemaksu hinna tõusu. Tegelikult, neile jääb raha kätte. Kui nüüd oli siin juttu ka 8000 ja õpetajad ja päästjad, siis peaminister, kui siin peaministri kohta öeldi, et näed, et ta ütles, et 8000, peaminister hakkab maksma rohkem tulumaksu ja õpetaja hakkab maksma vähem tulumaksu, 110 eurot kuus vähem tulumaksu. Ja see reform nüüd liigutab politseinikelt, päästjatelt, õpetajatelt, meditsiinitöötajatelt seda tulumaksu liigutab peaministri tuludetsiili. Ja selles mõttes on ta kindlasti siis inimeste toimetulekud koos mõjus isegi käibemaksuga toetav. Kui te saite vastuse? Käibemaksu ja tulumaksu vastastikustest mõjudest.
Protseduuriline küsimus istungi juhatajale. Andre Hanimägi, palun. Aitäh, et ma tõenäoliselt oma küsimuse natuke vormistasin valesti, et ma tegelikult ikkagi küsisin sellest, et kas käibemaksu tõusu osas on mõned eksperdid valitsusele nõuanud, et see on hea mõte. Ja ma tõin tulumaksureformi sisse selle mõttega, et kas see nii-öelda auk selle käibemaksu tõstmisega on nagu väärt siis auku nii-öelda lappida, eks ole, aga küsimus oli ikkagi selles, et kas eksperdid ja teie kui endine rahandusminister ütlete, et käibemaksu tõus... Nii, et küsimus, protseduuriline küsimus on istungi juhatajale. Jah, et kas ma saan oma küsimuse uuesti vormistada, et ma ei saanud hetkel tegelikult vastust, aitäh, antud päevakorra, ja see tõesti oli protseduuriline küsimus, antud päevakorra punktist te ei saa oma küsimust uuesti vormistada, tuleb võtta see kogemus siit kaasa ja püüda uuel korral paremini. Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, et tõesti, et ma küsiks nüüd ettekandjalt kui komisjoni esindajalt, et ma kuulsin, et komisjonis oli selle eelnõu arutelul läks siis niimoodi, et ettekandja tegi oma hea ettekande ära ja kellegil küsimusi ei olnud. Et see on nagu hästi huvitav, et Reformierakond, kes meile kogu aeg ütleb, et no rääkige, mida te siis teeksite ja rääkige, antke oma häid nõuandeid meile ka. Ja noh, ma saan aru, kui küsimus ei ole, siis ettekanne oligi nii ammendav ja nii hea, et küsimus ei ole. Et miks te siis selle nii hea ettepaneku tagasi lükkasite? Aitäh! Nagu ma juba ütlesin, et komisjonile tutvustas eelnõu eesmärki ja sisu esitaja, ehk siis Isamaa fraktsiooni esindaja Aivar Kokk. Ja ta tegi seda väga napisõnaliselt öeldes, et eelnõu pealkiri selgitab eelnõu eesmärgi täielikult, mis on väga kaunilt öeldud ja mis on alati esitaja vabadus. Ja selles mõttes ju siis komisjoni liikmetele oli see teema enda jaoks ammendavalt selge. Seisukohad olid välja kujunenud. Ei olnud vaja üksteist rohkem veenda. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud esineja. EKRE Keskerakonna Isamaa valitsus tegi maksulangetused aktsiisidele, alkoholile ja lõpetas osturalli Lätti. Esialgu toimus väike maksulaekumiste langus, seejärel väga tugev maksulaekumiste tõus. Nüüd praegune valitsus püüab jälle järjekordselt aidata meie naaberriike. Läti valitsus on teatanud, et maksutõuse ei tule, vastupidi makse langetatakse. Meie teeme täpselt vastupidi. Mul on ikkagi väga tõsine kahtlus, et praeguses valitsuses valitseb totaalne nõdrameelsus. Ja te olete aastaid rääkinud siin sellest, kuidas katteallikad on vaja enne ära näidata. Nüüd te toote meile siin mingisuguse riigieelarve strateegia ja riigieelarve, mis on täiesti katteallikateta. Ja ütlete, et nüüd me alustame diskussiooni. Ja kus see diskussioon siin praegu on? Kus see diskussioon siin praegu on? Et kas te olete terve mõistuse juures, on minu küsimus, või ja, on teie mõistuse valitus? Palun vastajal vastata. Lugupeetud kolleeg Helme, et ma kinnitan teile, et ma olen täie mõistuse juures. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Kuulan teie vastuseid siin praegu ja viimast vastus ka. Ja ütlesite, et olete terve mõistuse juures. Suure parem kuulda, aga teie selgitused sellele eelnõule on järgmised. 4+5 võrdub 10. 2 × 2 võrdub 3. Ja nii edasi. Mis te arvate, et Eesti rahvas on lollid või? Kas te arvate, et ettevõtjad, need on lollid või? Ja alla poole sellest saalist on samuti lollid. Minu mõelest te mängite lolli, vabandust, väga siin ütleme saali ees, kus te peaksite tegelikult tõsiselt mõtlema nende teemade peale, mis on praegu laual ja milline olukord valitseb inimestel. Ettevõtted lähevad kinni, inimesi koondatakse, tajate mingi muinas juttu siin ees. Aitäh! Hea kolleeg Kalle Grünthal, ma pean
väga lugu Eesti rahvast ja teenin auga Eesti rahvast siin ja iga päev tööle tulles mõtlen, mida ma täna saan teha Eesti rahva heaks. Anti Poolamets, palun. Lugupeetud ettekandja, ehk tublid majandusteadlased ikkagi ütlevad, et tuleks lähtuda teadusest, majandusteadusest, vahel on oluline kogemusest lähtuda. Et kas ei olnud mõtet peas, et kutsuda esinema mõned majandusteadlased, kes on analüüsinud näiteks siis 2008-2010 aasta vahele jäävad rasked kriisi, mis oli teie valitsus, Reformierakonna valitsuse ajal. Et kas sellest kogemusest on ka negatiivselt õpitud või siis oli see lihtsalt komissionis ilma igasuguse mõteta, et kutsuks eksperte, et teeme kähku hääletus ära ja kõik. Kuidas see asi välja nägi? Komissioni eksperte seekord ei kutsutud, aga komissionis käivad eksperdid kui mitte iga nädal, siis iga kuu kindlasti. Et nüüd sellel kuul me oleme kuulanud ju koos majanduskomissioniga suvist rahandusprognoosi. Hinnangu suvisele rahandusprognoosile andis eelarve nõukogu, ka tema käis komissioni istungil ja selgitas, olles üle vaadanud majandusprognoosi, siis Eesti tuleviku väljavaateid majanduslikus ja rahanduslikus mõttes. Ja eks need teemad on kõik need samad ja kõigil komissioni liikmetel oli võimalus ka küsida küsimusi ja palju küsimusi ka küsiti. Et jah, kui küsimus on see, et kas me kohtume ekspertidega ja kas me arutame nendega Eesti majandus- ja rahandusküsimusi, siis jah, me teeme seda. Mõnikord iganädalaselt, aga kindlasti igakuiselt. Evelin Poolamets, palun. Aitäh. Ja ettekandja, te rääkisite just, et kohtute komissioonis ekspertidega. Kas ekspertid on annud sellist nõu, et Eesti majandusele teeb head, kui tõsta käibemaksu? Aitäh. Eesti majandust käibemaks tegelikult ettevõtjate vaates, kes on siis need majandusarengu, ütleme kõige klassikalisemad elluviijad, käibemaks väga palju ei puuduta, kuna see läheb ainult ju sellele lisandväärtusele ja tõsi ka palgakuludele, et sisendkuludelt ju ettevõtjad arvestavad käibemaksu tagasi ja ekspordi käibemaks on hoopis nagu nullmääraga. Et selles mõttes käibemaks mõjutab, on ettevõtlust üks vähem mõjutavaid makse. Noh, muidugi ei saa öelda, et see üldse ei mõjuta. Ja siin on palju olnud viimasel ajal juttu käibemaksust toiduainetele ja teie erakonnast ka Arvo Aller. Ma kuulsin ettekannet, esitas ettepaneku käibemaksu alandamisele teatud kaubagruppide osas. Ja samal ajal siin eelkõneleja Riina Solman tõi välja, et mõned kaubandusketid hakkavad indu tõstma juba enne, kui see käibemaksu tõus reaalselt kohaldub seadusega. See illustreerib seda väidet, et hind turul on ostja ja müüja vaheline kokkuleppe, mitte ta ei sõltu niivõrd sellest käibemaksu määrast või sisendkuludest, et hind ikkagi, müügi hind on see, millega ostja on nõus müüjalt kaupa ostma, et need kaks seisukohta, kui te need kõrvuti vaatate, illustreerivad seda, et käibemaksu alandamine ei pruugi leevendust tuua ostjale. Ja ettekandja, ma tänan teid. Rohkem küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised. Palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Keskerakonna fraktsiooni esindaja Kersti Sarapuu. Palun teid. Austatud juhataja, head kolleegid.
Järgmise aasta alguses 22%-ni kasvab käibemaks ja 2025. aastal samale tasemele kerkiv tulumaks toovad juba selle aasta lõpuks kaasa ostubuumi ja hinnatõusu. Näeme, et tänasel koalitsioonil on eesmärgiks riigieelarve tasakaalu viimine ükskõik millise hinnaga. Ja seda kõike selleks, et viia ellu Reformierakonna suurimat tulumaksureformi, mis nõuab püsikuluna igal aastal ligi 500 miljonit eurot. Teame, et ühtne tulumaksuvabastus 700 eurot ei too sisse kuni 1200 eurot palka saavale inimesele praktiliselt mitte midagi. Samuti pensionäridele. Jah, vahemikus 1600 eurost kuni 2100 eurot teenivatele inimestele toob see lisa sissetuleku 50 kuni 110 eurot kuus, samas tarbimisse minevast töötasust seoses käibemaksu tõusuga ei jää alles midagi. Pigem jääb puudu, rääkimata alla 1500 eurot teenivatest inimestest, keda tulumaksuvabastus sisuliselt ei puuduta. Käibemaksu tõus mõjutab kõige rohkem vaesemaid elanikkonna gruppe, sest nad tarbivad kõige suurema osa oma sissetulekust. Olgu siis selleks toiduained, esmatarbekaubad, riietus, millele lisanduvad kulud eluasemele, küttele, elektrile ja paljule muule. Usun, et praegu oleks meil hakanud hinnad juba langema. Kuid kahjuks selle käibemaksu tõusu tõttu hoiavad kaupmehed hindu samal tasemel ega hakka neid muutma. Nii kui nii peab pärast hakkama hindu tõstma, milleks siis neid praegu langetada. Juba täna on inimestel tekkinud hinnatõusu ootus, mis tähendab, et suuremad ostud tehakse juba enne aasta lõppu. Ja mida suurem tarbimispuum aasta lõpus, seda suurem on tarbimise langus järgmisel aastal. Teame ju, et käibemaksu tõstmine kiirendab inflatsiooni, mis tähendab tarbijate jaoks kiiremat hinnatõusu. Aasta lõpus prognoositi siiani Eestis 4-5% inflatsiooni, kuid uute otsuste valguses kujuneb inflatsioon ilmselt 6-7%-liseks. Tuletame meelde, et märtsi lõpus oli inflatsioon Eestis aastatagus ajaga võrreldes 15,6%. Ka Eesti Panga presidendi Madis Mülleri sõnul tõstab käibemaksu tõstmine olulisel määral inflatsiooni, mis omakorda vähendab veelgi tarbimist, mis on juba languses. Samal arvamusel on ka Bigbanki Eesti äriüksuse juht Johanna Pehter, kes samuti hoiatanud, et käibemaksu tõstmine suurendab inflatsiooni ja maksutõstmine tekitab majanduses ahelreaktsiooni. Raske on näha, kuidas sellisest olukorrast kas või teoreetiliselt keegi võidaks, märkis pankur. Uue valitsusliidu lubaduste juures tõsta käibemaksu ja tulumaksu juhtis Raivo Vare tähelepanu sellele, et kuskil peab riik raha kokku ikkagi korjama, kui tekitatud on niisugune puudujääk. Reformierakonna Isama ja sotsiaaldemokraatide koalitsiooni ajal võeti ju isegi riigi poolt tarbimislaenu, mida Eesti riigis varem kunagi õieti tehtud ei ole. Milles siin veel rääkida, et kust see puudujääk käkki tekkis? Ja tõesti, praegu on prioriteediks seatud riigieelarve tasakaalu seadmine ükskõik millise hinnaga. Loomulikult ei jätku selle valguses mahti tegeleda riigi majanduse arendamise ega ettevõtluse turgutamisega. Eraldi probleemiks on varesõnul veelgi suuremal määral kujunemas riigi investeeringute vähendamine. On asutud seisukohale, et parim investeering on mitte teha investeeringuid. Väidetavalt oleme sellega juba 500 miljonit eurot kokku hoidnud. Hetke võiduloogika on praegu juhtkohal. Ent investeeringute mõte seisneb hoopis selles, et kui täna ei investeeri, siis homme tulu ei saa. Lõigates maha investeeringud, astume lõplikult tuleviku arvel kõri peale. Ja see pole eriti mõttekas tegevus. Ja need on nüüd ekspertide arvamused, mis siia lõppu on lisatud. Ma väga loodan, et Riigikogu toetab Isamaa algatatud eelnõud. Aitäh! Suur tänu! Rohkem kõnesoove ei näe, sulgen läbirääkimised. Ja alustame nüüd eelnõu 96 OE lõpphääletuse ettevalmistamisega.
Head ametikaaslased, panen lõpphääletusele otsuse eelnõu 96. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 23, vastu 1 ja erapooletuid ei ole. Otsus eelnõu 96, kuna see vajab Riigikogu koosseisu häälteenamust, ei kogunud piisavalt toetust ja langeb menetlusest välja. Nii, läheme edasi teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Isamaa fraktsiooni esitus Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele parandada üldist poliitilist kultuuri eelnõu 97 esimene lugemine ja ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Riina Solman, palun. Austatud Riigikogu esimees, tervitame teda. Austatud Riigikogu aseesimees, tervitan ära Jüri Ratast, et ikka meenutan veel neid aegu, kui te olite ka Riigikogu esimees. Ja austatud kolleegid siin saalis ja inimesed, kes te jälgite meid interneti vahendusel. Olen teie ees ettekandmas Isamaa fraktsiooni eelnõu Riigikogu otsust. Teeme ettepaneku Vabariigi valitsusele parandada üldist poliitilist kultuuri. Ja nimelt Eesti Reformierakonna, erakond Eesti 200 ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna valitsusliidu programmis aastateks 2023-2027 on sätestatud, et koalitsioon võtab eesmärgiks Riigikogu ja üldise poliitilise kultuuri parandamise. Nüüd, mis on juhtunud tegelikkuses? Koalitsioon on asunud niigi habrast poliitilist kultuuri kiiresti ja jõuliselt lõhkuma, süüdistades selles samal ajal opositsioonierakondi. Ise peeglisse vaatamata. Mitmed ühiskonnas väga suurt poliitilist kaalu omavad eelnõud, näiteks lasterikaste perede toetuse kärpimise eelnõu ja maksutõusud eelnõud, on Vabariigi valitsus esitanud huvirühmadele vaid formaalselt kooskõlastamiseks, määrates kooskõlastamise ajaks üksikud päevad, eesmärgiga igasugust sisulist arutelu vältida. Ja sellist käitumist ei saa aksepteerida. Samal ajal öeldakse, parandame poliitilist kultuuri, aga see ei paista, et käib siis koalitsiooni enda kohta. Ning see tõttu teeb Isamaa fraktsioon ettepaneku Vabariigi valitsusele asuda tõsimeeli parandama üldist poliitilist kultuuri. Põhjendan veel. Koalitsioon jättis kevadel kasutamata võimaluse olla laitmatult täpne ja ei käitunud vastavalt enda sätestatud reeglitele. Siin saalis tunnetasid opositsiooni erakonnad üleolevust, mis tulenes ilmselt häälte ülekaalust. Ja seetõttu arvan, et obstruktsioon oli kevadel sellega seoses õigustatud, sest dialoogi soovi ja sisulise arutelu soovi tegelikult ei olnudki. Me oleme kõik märganud koalitsioonipoolset käekirja eelnõude läbisurumisel. Usaldushääletusi, millele järgnes survega presidendi kantselei rahastusele möödunud suvel. Kui president ei käitunud nii, nagu peaministri büroo soovis, nagu ka üks nende juhtpoliitikuid Jürgen Ligi avalikult on kirjutanud, et president selgitagu raha küsimise asemel hoopis, kuidas kokku hoida ja tegelegu kliimateema selgitamisega. Tabasid peaministri büroo poolt presidendi kantseleid avalikud rünnakud, just kui tema nõunik olla rahandusministrilt raha välja pressinud. See on muidugi enne kuulmatu skandaal peaministri büroo ja presidendi kantselei vahel, et sellist asja üldse riigis lastakse esile kutsuda. Ja enne kuulmatu on ka see, et tõesti, kas on vaja väga paljut, on vaja algklassi matemaatikat 1+1 kokku panna, et aru saada, et president vajab oma töö tegemiseks eelarvet. Ta peabki käima laias maailmas esindamas Eestit. Ka teda, tema kantseleid on tabanud elukalliduse tõus ja kulutuste tõus, teades, et meil on olnud energiakriis, meil on olnud sõda, meil on olnud eelarves
puudujäägid ja nii on ka presidendi kantseleil. Meil on täna rahulik, rõõmsameelne, tasakaalukas president ja ühel hetkel hakkab juht erakond arvama, et nemad saavad häälte ülekaaluga parlamendis presidendile ette kirjutada, mida president peab tegema, kus ta peab istuma ja kus ta käia võib. Nüüd poliitilisest kultuurist selle sama EKRE-ikkega sildistamise küsimuses. See on väga häiriv. See kuulus poliitilise võitluse arsenali enne valimisi. Aga kelle ikke see siis tegelikult oli, mis alandas Eesti Vabariigi presidenti ja sundis teda Austraaliasse sõidu jaoks pileti raha küsima, kelle ikke see siis tegelikult oli? Meenutan veel kord Salka ja temaga seotud valitsuskoalitsiooni kampaaniat enne 5. märtsi valimisi, kus hirmutati inimesi EKRE ikkega, tehti meeme, naeruvääristati tänaseid opositsiooniparteisid ja saadi sellega ka võimule. Ja see valitsus, kelle üle tänane koalitsioon irvitab, kellega hirmutati inimesi, tehti meeme, naeruvääristati. See valitsus ei alandanud toona ametis olevat presidenti. Kersti Kaljulaidu, kes käis samamoodi oma kantseleiga erinevateks otstarbekohasteks sõitudeks rahastust küsimas. President Kaljulaid oli tegelikult kõike muud kui tasakaalu ja rahuotsiv president. Ta oli liigagi tegus ja tarmukas ja andis otseseid hinnanguid nendele, kes talle ei meeldinud. Ja ta ei varjanudki oma ebasümpaatiat ka toonase valitsuse vastu, kuid just see sama valitsus. Reformierakonna Salga ja tema kamraadide ära narritud EKRE, Isamaa ja Keskerakonna valitsus ei alandanud kunagi seda presidenti piletiraha küsimise või sellest ilmajätmisega. See on poliitilise kultuurituse näide, mis täna on meie valitsuskoalitsioon tänase presidendile osutanud. Ja ma meenutan veel poliitilist kultuuri. Tuleb muidugi öelda, et kultuuritust. Meenutan käekirja sportlaste ja kultuuritöötajate tühistamisel, kes käisid, julgesid käia Venemaal. Meenutan Tõnis Mäge, keda tühistati, kui ta julges osaleda vaktsiinivastasel meeleavaldusel. Meenutan Andres Mustoneni, kelle elutöö tühistati, suruti riigi poolt, valitsejate poolt kommunikatsiooniga maatasa. Meenutan Kaia Kanepit. Ja samal ajal toimetas peaministri abikaasa idavedudega, teenis perele idaraha täiesti rahulikult edasi, kui peaminister ise manitses kõiki maailmas. Manitses teisi vedudega tegelenud ettevõtjaid Eestis, keelas neil veod ära, aga teenis laenu andes idaraha edasi. Ei ole kahe palgelisemat suhtumist ise enda ja oma peretegevusse ja halvemat poliitilise kultuuri näidet. Õnneks on peaminister oma esialgsest ülbusest täna üle saanud, sest selleks on kulunud mitu nädalat, kui inimeste paha meil hakkas läbi reitingute kohale jõudma. Aga ta ikka õigustab ennast. Ta ei teadnud. Räägime veel poliitiliselt kultuurist selle valitsuskoalitsiooni näitel. Alles pooltes nädalat tagasi said sihtgrupid kliimaministrilt maksutõusu eelnõu, mille kooskõlastamise aeg oli 2 päeva. Mis veel üle jääb? 1 päev, pool päeva, paar tundi. Või küsin teie käest, kuidas paistab põhiseaduse valguses Riigikogu esimehe Lauri Hussari 5. oktoobriks kokku lepitud väljaspool Riigikogu toimuv demokraatia arutelu, kuhu on kutsutud lai spekter eksperte ja inimesi taaskord ilmselt opositsiooni manitsema. Aga samas ei kutsu Riigikogu esimees kokku vanemate kogu, et arutada probleemi, mis on Riigikogu sees. Ei kutsu kokku parlamendi erakondade esimehi, kes peaksid kokkuleppele jõudma oma vahel. Minnakse enne kõike väljapoole parlamenti abi otsima oma sõnumitega, kuigi kujunenud olukord vajab lahendamist Riigikogu sees. Minu hinnangul meenutab see situatsioon tegeliku soovi mitte kokkuleppele jõuda, vaid vastuolusid otsida. Õigustada tänast üleolekut häältega, häälte enamusega, kus enamus ei võta just nimelt üleolevust tundest opositsiooni kriitikat kuulda, aga veel vähem ta võtab kuulda inimeste palveid, inimeste anumist, inimeste kirju.
Meenutan teile kevadist lasterikaste perede petitsiooni, kus koguti ligi 24 000 häält. Ärge tehke seda. Kirjutasid lasterikkad pered. Lasterikkad isad otsisid ise kontakti, rääkisid meeleheitel, palusid, anusid, mitte keegi ei kuulanud. Näkku irvitati veel eelmisel nädalal, kui saadeti lasterikastele peredele teade, et ära võetakse ka nendele määratud huviringide raha 101 000 eurot. Andke mulle andeks, kuidas viib selline eesmärk teid eelarve tasakaalule lähemale. Kui te narrite neid inimesi, kelle peal on tegelikult Eesti jätkusuutlikkuse tagamine, kes kasvatavad üles keskmiselt rohkem lapsi. Ja kui siin käis sotsiaalkaitseminister Signe Riisalo, rõhutas ta vajaduspõhisust toetuste andmisel, ei olnud vajaduspõhisemat meedet kui see huviringide raha lasterikastele peredele. See oli määratud neljalastelistele peredele ja koolilastele, sellest isegi ei jätkunud. Alles eelmisel nädalal sotsiaalkomissionis said tulla lasterikkad pered oma kevadist petitsiooni tutvustama. Vaat see oli taas poliitilise kultuurituse näide. Nad soovisid tulla kevadel rääkima, neid ei võetud jutule. Aga kõik otsused olid juba tehtud. Suvepuhkus oli koalitsioonipoliitikutel ära peetud, kutsuti lasterikkad pered sotsiaalkomissioni ja räägiti ja mõisteti ka nende valu. Aga veel võeti ära 101 000 eurot, et nende lapsed ei pea saama huviringides käia. Tehti seda muidugi taaskord alanduste saatel, et see olla poliitiline raha. Ometi on seda raha lasterikastele peredele, laste huviringide raha makstud üle 15 aasta. Ka siis, kui koalitsioonis on olnud Reformierakond, miski pärast tuli nüüd veel järjekordne hoop neile anda. Seega kutsun ülesse koalitsioonierakondi mitte käituma nagu üks eliidikogu, kes on teistest parem, kes teab ja kes julgeb teistele näkku irvitada. See on poliitiline kultuuritus. Ja siin kohal palun Isamaa erakonna poolt toetada otsust, ettepanekut. Oleme teinud ettepaneku Vabariigi valitsusele parandada üldist poliitilist kultuuri. Ja teemegi ettepaneku tõsimeeli hakata üldist poliitilist kultuuri parandama, mitte kampaania korras korraldama jääkelder kahte, mis viib tegelikult ainult uute vastuoludeni. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid küsimusi teile. Ei, Aon, vabandust. Arvo Aller, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja väga põhjaliku ettekande eest ja otsuseelnõu tutvustamise eest, et tõite väga palju ilusaid näiteid sellest kahepalgelisusest ja nõnda nimetatud uuest poliitkultuurist, et meile Riigikokku on nüüd tulnud ka erakond, kes lubas suuresti uut poliitikat ja uut kultuuri, kuid samas me näeme ju, et toimivad täpselt samamoodi nagu teised koalitsioonipartnerid, et on kuluhüvitistega sekeldusi, on samamoodi Riigikogu esimees tõlgenda põhiseadust ja kodu- ja töökorraseadust, nii nagu vaja on. See 5. oktoobri üritus, kus käiakse väljas omaette rääkimas, et kes seda finantseerib. Ja samamoodi põhiseaduskomisjon, koalitsiooniliikmed ei tule kokku üldse, kui on arutelu, õiguskomisjon lihtsalt ei koos. Kas teile tundub ka, et see uus kultuur jääbki ikkagi tulemata, et meil on vaja sellega põhjalikult tegeleda? Aitäh! Aitäh, lugupeetud kolleeg Arvo Aller! Et nüüd, mis puudutab uut kultuuri tarnimist Riigikogusse vanade olijate, vanade poliitikute poolt, kes on tegelikult kuulunud varem teistesse erakondadesse istunud siin samas saalis, siis ma ütlen teile, et ka vanale karule uusi trikke ei õpeta. Sa võid võtta endale Eesti 200 sildi, võtta ka selle kelleltki teiselt ära, nagu me teame, see võeti kultuuritöötajatelt ära. Juba see näitab kultuuritust, et ei osata omale ka nime valida, mis ei ole vaba. Siis sealsed poliitikud on tegelikult vanad poliitikud istunud siin saalis
viljelevad sama poliitilist kultuuritust ja on sellega siis toonud uuesti siia Riigikogusse veelgi jämedamal ja rämedamal kombel. Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, lugupeetud eesistuja ja hea ettekandja, et ma parandan oma fraktsioonikaaslases sõnu natukene, kui ta ütles, et sa teid ilusaid näiteid. Minu meelest need on ikkagi tegelikult väga koledad näited poliitilisest kultuurist, mida sa tõid ja mis iseloomustavad siis juba kevadest alates Reformierakonna sotside ja Eesti 200 käitumist ja seda, kuidas parlamentaarne kultuur on siin alla käinud eelkõige sellepärast, et nad ei tule parlamendi juhtimisega toime ja järjepidevalt järjepannu rikuvad seadust ja süüdistavad siis opositsiooni selles, et opositsioon teeb obstruktsiooni, nad süüdistavad meid selles, et nemad peavad seadust rikkuma. See on tõesti selline enneolematu ja pärast tulematu. Aga mis sa arvad, kuidas, missugune võiks olla lahendus sellest peaministri perekonna idavedude skandaalist välja tulemiseks? Et seda ju tegelikult kõik ootavad, terve ühiskond ootab mingit lahendust selles osas. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Helle-Monika Helme, väga hea küsimuse eest. Isamaa erakond ja fraktsioon on ammu väljendanud, et peaminister peaks selle skandaali pärast tagasi astuma. Ta on öelnud, et ta ei teadnud, ta õigustab ennast teadmatusega ja täna me võime öelda, et ta on ka saanud aru tänu reitingute langusele, et on probleem ja inimestel on pahameel tema käitumise pärast, aga taaskord ta ei lähe juurteni, ehk ta ei tunnista selle probleemi juurpõhjust. Ja selle probleemi juurpõhjus ei ole tema moraalne pale, vaid oma vea mitte tunnistamine, ehk mitte aru saamine, milles see seisneb. Ehk selles, et tema pere võib, aga teised inimesed Eesti riigis ja teised ettevõtjad ei või. Oma perele eelise tegemine valitsusjuhina näitab tegelikult võimuliialdust. Ja seal ei ole teist vastust kui tagasiastumine. Evelin Poolamets, palun. Ja aitäh, lugupeetud eesistuja ja lugupeetud ettekandja. Te tõite tõesti väga palju selliseid karme näiteid ja ka Marju Lauristin on öelnud, et meie peaminister ei saa aru, et ta on midagi valesti teinud ja et see ei ole tingitud mitte sellest tema käitumine praegust, et ta ei tunneks ennast karistamatuna, vaid pigem, et ta ei ole midagi valesti teinud. Et ka infotunnis sai peaministrilt küsitud, et kas ta saab aru, et tema tegevus segab diplomaatilist korpus, kuna tema venesuunaline äri on pidevalt jutuks. Ja selle peale peaminister vastas, ma tein ka näiteks, et Alar Karis on seda välja öelnud, ja peaminister vastas, et ta on uurinud, et välisministeriumist, et seal pole ühtegi kõnet olnud Karisel oma kolleegidega. Et kuidas te nagu sellist asja kommenteerite? Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Evelin Poolamet, hea küsimuse eest. Ma kommenteerin seda selliselt, et peaministril on vaade võib-olla liiga enesekeskne. Ehk ta ei võta kuulda ilmselt ei presidenti, nagu me oleme näinud, ei opositsiooni ammugi mitte. Eks ole, ta ütleb, et opositsioon teeb oma tööd ja ärge seda kisa üldse kuulakegi. Et see nagu nii on ainult opositsiooni kriitika. Loomulikult on diplomaadid häiritud sellest. Me peame selgitama oma peaministri käitumist, mis on kahepalgeline. Minu perele on lubatud, palun mõistke, et minu pere võis, aga teistele ei ole lubatud. Jupiterile, mis on lubatud, ei ole lubatud härjale. Sedasi käitub meie tänane peaminister ja ta ei tunnista. Ta on ignorantne, ta kõrvad on tegelikult sellele suletud, et ta ei saa aru, et ta teeb vahet. Aga peaminister ja eriti väikeriigi peaminister, kus kõik on nii mobiilne ja kõik on tegelikult tasapinnaline. Meil ei ole siniverelisi inimesi, meil ei ole klassivahesid, et keegi on rohkem õigustatud või kellegi kohta ei või midagi öelda või keegi võib rohkem midagi teha. Meil ei ole selline riik. Meil on demokraatlik riik, kus kõigil on võrdsed õigused ja see käib ka peaministri kohta. Anti Poolamets, palun.
Lugupeetud ettekandja, see teie ettepaneku pealkiri on liigutav. Ja tundub, et lausa naiivne, arvestades seda, et praegune koalitsioon tuli võimule toore valetamisega. Praegune peaminister on jõudnud järgmisele tasemele sisepoliitilisest valest ränga välispoliitilise mõjuga valetamiseni. Ja seda on ennegi nähtud. On meil kõik need autorollod ja kilekotid ja valged kampsunid teada. Et kus teil selline lootus ja usk, et harjumus rikkuja, harjumus kultuuritus võiks paraneda? Et kuidas on lootus, et kas on lootus, et me ei jää hüüdjaks hääleks kõrbes? Aitäh hea küsimuse eest, kolleeg Anti Poolamets. Et kust mul tuleb selline naiivne usk või lootus? No öeldaksegi ju, et lootus sureb viimasena. Ja head usku on minul alati jätkunud. Ma ei ole kunagi varjanud, et ma olen usklik inimene ja ainult uskudes paremusse saad sa paremat elu luua. Ja nii usun ka mina, et selgitades, tagasisidet andes, ebaõiglusele vastu hakates, tõde esile tuues, me tegelikult jõuame demokraatlikus ühiskonnas tulemuseni ja mina olen üsna kindel, et peaminister varem või hiljem saab aru, et tal ei ole muud varianti ja Eesti elu saab alles siis edasi minna, kui ta on tagasi astunud. Aitäh. Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks põhiseaduskomisjoni esimees Hendrik Johannes Terras. Palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid, teen kokkuvõtte Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele parandada üldist poliitilist kultuuri 97 OE eelnõu arutelust põhiseaduskomisjonis. Komisjon arutas eelnõu 14. septembri istungil, annan ülevaate peamistest teemadest, mille üle arutleti. Komisjon liikmed tundsid huvi, kuidas parandada kultuuri, kui puuduvad mõõdikud. Eelnõu esitaja avaldas lootust, et eelnõu lugemisel tulevad koalitsiooni poolt ka mõõdikud ja ettepanekud, kuidas kultuuri parandada. Leiti, et sellised mõõdikud on nii ametnikele kui ka Riigikogu liikmetele olemas ja selle nime on eetikakoodeks. Soovitati hakata selle mõõdiku järgi mõõtma ja leiti, et võiks saata poliitikutele kiri soovitustega, kuidas kultuuri parandada. Komisjon arutas, et poliitilise kultuuri parandamisse saavad panustada kõik ja kui kõik toimetavad hea tava ja regulatsioonide järgi, saab tagatud ka valitsemise kvaliteet. Arutelust tuli veel välja, et oluline on kuulata sihtgruppe ja ühiskonna puudutavates tundikes küsimustes ei peaks viima läbi usaldushääletusi ja lubama rahvahääletusi. Eelnimetatud küsimusi saab kindlasti paremini reguleerida. Lisaks tõdeti, et valitsus peaks kinni hoidma protseduuri reeglitest. Leiti ka, et seletuskirja ja eelnõu sõnastuse vahel on vastuolu ning eelnõu sisu on liiga üldine. Valitsuse kultuuri määravad valitsuse enda liikmed ja parlament ei saa teha ettekirjutusi kultuuri osas, vaid saab juhtida tähelepanu protseduuri reeglite järgimisele. Ja komisjon langetas ka otsuse võtta eelnõu päevakorda 20. septembril. Ma tänan. Ja ettekandja, ma tänan. Küsimusi teile on. Arvo Aller, palun. Aitäh. Tõepoolest väga tore protokolli tsiteerimine ja ütleme sisusse nagu otseselt mitte minnes. Aga nüüd teie kui uue kultuuri siia Riigikokku tooja, et kas teie Eesti 200 esindajana ja põhiseaduskomisjoni esimehena saate väita, et see uus kultuur, mis nüüd siin Riigikogus toimub ja valitsuses, et põhiseaduskomisjon ei kogune erakorralisele istungile, vähemalt koalitsiooniliikmed ei kogune. Õiguskomisjon ei korralda lihtsalt istungeid, väites, et materjale on nii palju ja nad ei suuda neid läbi heksendada. See nädal ei olnud ühtegi, tähendab üks istung oli, kahte istungit ei tulnud. Et kas siis ongi teie mõistes see uus kultuur, mida Eesti 200 tõi siia? Aitäh! Austatud härra Aller, ma tänan küsimuse eest, aga ma esindan siin praegu komisjoni ja seda komisjonis arutad. Anti Poolamets, palun! Ja lugupeetud ettekandja, et äkki annate meile veel ülevaadet, et millest ikkagi see kõik ajendatud oli, et kas toodi esile kõige rohkem siis eriti Reformierakonna valetamist seoses maksude tõstmise
ja enne valimist valetamisega või mis see fookus oli komisjonis eluliste näidete põhjal, et kus see kultuur kõige madalamalt siis on esindatud või välja toodud? Aitäh küsimuse eest, härra Poolamets. Fookus oli komisjonis protseduuri reeglitel. Et see, et eelnõud jõuaksid õigeaegselt kooskõlastusringidele ja et menetluse toiminguid järgitakse. Et see oli ka eelnõu seletuskirja sisu ja selles oli ka fookus. Aitäh. Riina Solman, palun. Aitäh, lugupeetud Riigikogu aseesimees, lugupeetud põhiseaduskomisjoni esimees. Te mainisite oma kõnes eetikakoodeksit, mis on Riigikogus vastu võetud ja on riigikogulase algatus. Kas te teate, kelle algatus see on? Ja mis te arvate, kas see algataja, kes on ka saanud Riigikogu liikme mandaadi, kas see peaks ka tema enda kohta käima ja ta peaks võtma nagu selle alusel ka poliitilise vastutus, et kes see inimene on ja kas see eetikakoodeks peaks ka tema kohta käima? Aitäh, proua Solman, küsimuse eest. Ma tean, kes on algataja ja ma usun seda, et eetikakoodeksid peaksid järgima kõik Riigikogu liikmed. Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, hea eesistuja ja hea ettekandja. Riina Solman tegi praegu tegelikult väga hea ettekande, mis oli täis poliitilise kultuuri madaluse näiteid, mis on meid saatnud alates kevadest, kui ka teie olete teie erakond on selle valitsuse liige. Ja ma eeldan, et te kuulasite väga tähelepanelikult seda ettekannet. Ja nüüd ma küsingi, et me hakkame seda tõenäoliselt varsti hääletama, et kuidas teie südametunnistus sel hetkel käitub, kui te seda nuppu vajutate? Aitäh. Mis ta teile ütleb? Aitäh, proua Helme, küsimuse eest. Minu südametunnistust komisjon ei arutanud. Evelin Poolamets, palun. Ja aitäh, hea ettekandja. Te olete, ma küsin teilt kui Eesti 200 esindajalt, et kas teil on nagu oma erakonna või oma fraktsiooni sees teemaks tulnud poliitilise kultuuri tõstmine, et noh, ta on näitena, et siin Juku-Kalle Raid viibis istungi saalis alkoholi joobes, et kas teil oli nagu sellest fraktsioonis juttu, et poliitilist kultuuri parandada ja sellist käitumiskultuuri parandada, et olete te sellise panumse nüüd ka oma fraktsioonis andnud või et oli Juku-Kalle teemaga seoses teil juttu? Aitäh. Aitäh, proua Poolamets, küsimuse eest. Meie fraktsiooni seisukohti komisjonis ei arutatud. Ja ettekandja, ma tänan, rohkem küsimusi ei ole. Ma tänan teid. Ja nüüd asume eelnõu 97 OE lõpphääletuse. Vabandust, kas soovitakse avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Ja asume nüüd lõpphääletuse ettevalmistamise juurde.
Head ametikaaslased, panen lõpphääletusele eelnõu 97. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Protseduuriline. Erkki Keldo, palun. Jaa, väga vabandust. Jäi kahe kõrva vali kuidagi seisma, et ei saanud aru, kumba pidi juhataja selle hääletusele pani. Ja paluks hääletuse katkestada ja uuesti selgitada, kumba pidi see hääletusel läks. Aitäh. Ei pidi, nagu ma panin selle hääletusel. Ma palun vaikust. Maris Lauri, palun, teil oli protseduuriline. Palun mikrofon. Palun selgitust, et mis oli täpselt küsimus, et see jäi ebaselgeks selle. Aitäh. Küsimus, mille panin hääletusele, oli järgmine. Panen lõpphääletusele eelnõu 97. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Haamrilöö. On veel protseduurilise küsimusi? On. Protseduuriline küsimus. Mart Helme, palun. Jaa, ma tahan anda hinnangu protseduurile ja protseduur oli täiesti korrektne ja see, et koalitsiooni esindajad ei saanud aru, sõltub sellest, et koalitsiooni esindajad ei osale Riigikogu töös. Aitäh! Aitäh! Protseduuriline küsimus, Toomas Kivimägi. Väga lugupeetud istungi juhataja, et teil on alati väga kõva hääl, aga seekord oli selle hääletusele panemisel väga kõva lärm saalis, nii et ei olnud kuulda täpselt, et mis moodi ja kuidas see oli, nii et... Ka minul on palve seda hääletust katkestada ja korrata uuesti see hääletus. Aitäh! Aitäh! Seda, et saalis oli liigi kõva lärm, ei katkestanud ei juhatega, ükski Riigikogu liige seda hääletuse ajal ei nõudnud. Mitte ükski. Olid kaks protseduurilist küsimust, kui sekundid said läbi. Üks oli Erkki Keldo ja teine oli Maris Lauri. Mõlemad küsisid, mida panin hääletusele. Protseduuriline küsimus, Jürgen Ligi, palun! Aitäh. No minu arvates nad, kas saaks ilma lärmita? Jah, ma palun saalis vaikust. Jah, laua taga. Et minu hinnangul nad siiski jõudsid oma protseduurilised küsimused fikseerida, aga nii või teisiti, et kui eile kiusati siin väikse repliigi pärast Riigikogu ja tehti uus hääletus, et hääletuse ajal oli lärm, siis ma arvan, et sellistel puhkudel võiks kodukorrast lähtuda ja hääletus uuesti korraldada nii nagu eile. Et minu hinnangul oli selge, et see hääletus läks viltu ja lärm oli ja eile õhtune pretsedent ka kinnitab, et me peaksime siin vaiksed olema, et mitte selli kordus hääletused ei tekiks. Ma saan aru, et te ütlete, et te just kui hääletuse lõpetamise ajaks ei olnud see protest laekunud, aga eks see on ka väga kiire reageerimine ja hinnangu küsimus, et kas jõudis või jõudnud. Sisu on tähtsam. Aitäh! Aitäh, Jürgen Ligi! Jah, selles mõttes on teil õigus. Kui on lärm ja seda keegi ütleb, siis tõesti see hääletus tühistatakse. Ei, ma palun vaikust. Eile, ma arvan, et ma mäletan õigesti, seda palus ametikaaslane Kalle Grüntal, et saalis oli liiga suur lärm selle hääletuse ajal. Ma tegin selle. Kas oli või ei olnud, see on väga selline subjektiivne arvamus, aga ma selle katkestasin. Täna seda protesti pole tulnud, ei olnud ja ka seda lärmi ei olnud. Siim Paulak, palun protseduuriline küsimus. Aitäh, lugupeetud juhataja. Jah, et mulle tundub, et selle sama poliitilise kultuuri eelnõu juures on Reformierakond nüüd obstruktsioonile uue dimensiooni andnud ja alustanud siis vahetanud opositsiooniga kohad või kuidas teile see olukord praegu tundub, see pärast, et mulle tundub küll, et hääletus sai läbi ja täpselt niimoodi ka mina käin sellest hääletusest ilma, kuna ma liikusin alla liiga aeglaselt ja ma ei saa küll nõuda praegu uut hääletus, nii ma arvan, et see hääletus sai läbi ja kes osales, see osales, kes ei osalenud. Aitäh. Ma ütlen ausalt, et ma näen neid protseduurilisi küsimusi ja ma võtan neid veel, aga eks tuleb lähtuda selles põhimõttes, nagu need protseduurilised küsimused siin saalis on lõpetatud. Kui ma tunnetan, et neid ei ole enam istungi läbiviimise kohta, siis ma lõpetan need.
Protseduuriline küsimus, Erkki Keldo, palun. Ja aitäh, ma nüüd formuleerin ka täpsemalt, et ma vajutasin õigemini oma protseduurilise käe nuppu hääletamise ajal ja ma tahtsingi teha nii-öelda protesti või öelda, et ma kuna lärm minu ümber ja ma ei saanud aru, ei olnud kuulata täpselt, sest ma lihtsalt füüsiliselt ei kuulnud, kuna saalis oli liiga palju sosinat või lärmi või kuidas iganes seda öelda ja ma lihtsalt ei kuulnud, kuidas pandi hääletusele, selle tõttu tõssin protseduuriselt märgi käe, et palun katkestada, et ma tahaks saada korrektselt hääletada, nii nagu oli eile ja minul parima teadmismööda ei ole kõlanud ka hetkel haamri lööki, mis tähendab, et tegelikult see on kõik korrektne ja on võimalik katkestada. Aitäh! Aitäh! See ei ole praegu korrektne minu hinnangul, et te tulete järgmise protestiga. Teie protest oli see, mis te küsisite, mis ma panin hääletusele. Ma ütlesin, hääletusele ma panin. Panen lõppe hääletusele eelnõu 97 OE, palun võtta seisukoht ja hääletada. Lärmi istungi juhataja hinnangul ei olnud. Protseduuriline küsimus, Anti Haugas, palun. Ma loodan, et ma pole iljaksel protestiga, aga ma tõsi meeli kinnitan, et kõrvalpingist Riina Solman ka hõikas kõva häälega erinevaid sõnu ja see tekitas minust tõesti segandust hääletamise ajal. Et andis soovitus, mis nuppu peaks vajutama, aga mul algaja Riigikogu liikmena tõesti see natuke tekitas segadust. Et ma loodan, et mõistate ja ma kinnitan, et see nii oli. Aitäh! Juhatajana ma rohkem protseduurilise küsimuse ei võta. Tulemusega 37 poolt, 19 vastu, erapooletud ei ole, on Isamaa fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele parandada üldist poliitilist kultuuri eelnõu 97 OE otsusena vastu võetud. Sellega on teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi kolmanda päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Ants Froschi, Leo Kunnase, Alar Laanemani algatatud julgeoleku asutuste seaduse muutmise seaduse eelnõu 30 SE esimene lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli, Riigikogu liige Ants Frosch. Ma palun saalis vaikust. Protseduuriline, palun Maris Lauri. Mikrofon Maris Laurile. Ma palun saalis vaikust ja mikrofon Maris Laurile. Lugupeetud istungi juhataja, ma juhin tähelepanu, et mina soovisin sekkuda hääletuse ajal, tõstes käe ülesse. Nii et väita seda, minu teada ma olen kursis, et kui hääletuse ajal tekib kellelgi küsimus, siis hääletus koheselt katkestatakse. Kas ma eksisin? Jah, te eksisite, sest et teie küsimus oli, mida panin hääletusele, seda ma vastasin, mida ma panin hääletusele. Jah, täpselt. Ja selle vaidluse juurde me täna rohkem tagasi ei tule. Ma palun Ants Frosch Riigikogu kõnetooli. Ma palun vaikus saalis. Ants Frosch, palun, sõna on teil. Ma palun vaikust. Lugupeetud juhataja, head saalis viibijad, kolleegid. Ma palun saalis vaikust. Jürgen, ma palun ka sind. Aitäh. Palun, Ants Frosch. Aitäh. Arvestades nüüd seda, millist emotsiooni siin ja kirgi oli võimalik hetk tagasi näha, ma palun kolleegidel võtta nüüd asja rahulikult ja mõelda kaasa. Kui me kolleeg Laanemani ja Kunnasega arutasime Eesti riigikaitse teemasid, siis paratamatult tuli päevakorda ka küsimus kaitseväe luurest ja sellest, millised on need takistused kaitseväe luure tegevuses, nende töös, mis on seotud õigusliku regulatsiooniga. Ja täiesti esimese asjana kerkis päevakorda küsimus sellest, kuidas luureteenistused oma kaastöötajaid värbavad, silmas on peetud ka agentuuri, kuidas neid inimesi kontrollitakse, millised on need vahendid. Ja paraku tuli tõdeda, et kaitseväe luurel
ei ole analoogilisi võimalusi, nagu on Kaitsepolitseiametil ja Välisluureametil oma töö tegemiseks. Nimelt on Kaitseväe luurekeskus sunnitud oma allikaid kontrollima. Ainuke võimalus selleks on siis teha seda ametiabi korras ja paluda seda teha kas Kaitsepolitseiametil või siis ka Välisluureametil, kellel need õigused, kui julgeolekuasutustel on olemas. No vähegi vastuluure ja luurekorraldusega kursis olevatel inimestel on arusaadav, et ei ole võimalik pöörduda sisuliselt meie oma riigi sees küll teise partneri poole selleks, et oma konfidentsiaalseid allikaid kontrollida. See tähendaks seda, et Kaitseväe luure peaks minema ja kaitsepolitseile sisuliselt lehe peal andma nende kontrollitavate nimed või siis ka juhul, kui on tegemist juriidiliste isikutega, keda on vaja teeselda, siis ka need välja andma. Arvestades mineviku kogemusi kaitsepolitseiga ja need kogemused ei ole mitte olnud meeldivad. Kaitsepolitsei on olnud penetreeritud meie peavastase Vene Föderatsiooni agentidest. Neid juhtumeid on olnud korduvalt ja juba see võimalus, et Kaitseväe luure peaks andma välja asutusele, mille ajalugu agentuuriga töös on näidanud puudujääke ja ka oma töötajate kontrollis, on selge, et Kaitseväe luurekeskus seda teha ei saa ja ei ole ka seda teinud. Samal ajal vajadus selliste kontrollimeetmete järel on olemas ja see on praeguses julgeoleku olukorras, kus Euroopas käib sõda ja me oleme julgeoleku olukorras, mida ka peaminister on hiljuti kirjeldanud, kui kõige keerulisemat et see julgeoleku olukord on halvenenud. Selles olukorras tuleb kõikidele Eesti luure ja vastuluure organisatsioonidele anda piisavad vahendid. Ja see tähendab ka õigusliku regulatsiooni. See tähendab seda, et me jõuame tagasi 90. aastate algusesse, kui tegelikult planeeriti ja kavandati Eesti eriteenistuste arengut. Ja toonases arengukavas oli see selgelt välja öeldud, et Eestis on olemas üks koordineeriv struktuur, praeguseks on see siis Riigikantselei, Riigikaitse koordinatsioonibüroo, Eestis on välisluureteenistus, toonalisel teabamet, praeguseks on välisluureamet ja Eestis on vastuluure, mida teostab kaitsepolitsei. Aga oli ka kolmas täiesti võrdne partner, see oli Kaitseväe luurekeskus eelkäija. Järelikult kogu see areng algas ikkagi kolmelt vaalalt. See, miks julgeoleku asutuste seaduse vastuvõtmise ajal jäi Kaitseväe luure vaeslapse ossa, tõenäoliselt teab vastuseid Jürgen Ligi. Miks see nii läks? Sest need intsidendid, mis toimusid toona siis Kaitseväe luure ja Herman Simmi kui põhiliste toonaste, ütleme, tolles mängus näitlejate vahel, tõid kaasa küll Simmi süüdimõistmise lõpuks, aga need inimesed, kes täiesti põhjendatult panid kahtluse alla Kaitseministeriumi Vene luure poolt, agentuuri, ühesõnaga, et selle, et meie kaitseministeriumis oli Vene luure agendid sees, need inimesed said kättemaksu. Kaitseväe luure sisuliselt detsimeeriti. Ja me oleme praegu olukorras, kus
see tuleb ümber keerata. Me peame andma kaitseväluurele need võimalused, mida nad vajavad. Eraldi ma märgin ära veel selle, et kui praegu peaks teostama julgeoleku kontrolli kaitseväes, kaitsepolitseiamet, siis mida tehakse sõjaolukorras? Mina ei usu, et kaitsepolitseiametil on üldse olemaski ressursid ja plaanid meie oma kaitseväelaste julgeoleku kontrolli teostamiseks selles olukorras, kus püssi all on 40-50 000 meest. Selleks tuleb valmistuda põhjalikult juba praegu ja seda saab teha ainult kaitseväluure. Ma usun, et see küsimus peaks saama erilise tähelepanu koalitsioonierakondade endiste kaitseväelaste poolt, kes valdavad teemat ja kes saavad selgeks teha ka asjaolud kaitseministeeriumi ametnikele, kes praegu on veendunud selles, et praegu on olukord on hea küll, et nii välisluuramet kui ka kaitseväluure tulevad oma ülesannetega neid rahuldavalt toime, ehk siis kaitseministeeriumi poliitika planeerijad saavad selle, mis nad vajavad, aga meie küsimus on natukene laiem. Meie küsimus on selles, kas Eesti riik saab selle, mida Eesti riik vajab. Täna ta ei saa seda. Ja palun teil kõigil toetada seda seaduseelnõud. Aitäh! Aitäh! Läheme nüüd küsimuste juurde. Leo Kunnas, palun. Soovite korra ära käia? Ei. Palun. Siis on küsimus. Leo Kunnas, ei palun. Ja austatud istungi juhataja, hea Ants. Sa puudutasid küll ettekandes ka seda, aga ma küsin veel kord kindluse mõttes üle, et kuidas on nüüd korrelatsioonis reservarmee suurus, mis aina kasvab, et õnneks praegu meil on 43 700 ja see kasvab veelgi kindlasti. Kuidas on korrelatsioonis nüüd, et õigused ja tegelik võimekus siis teostada nii julgeoleku kontrolli kui ka lihtsalt muid elementaarseid vastuluure toiminguid, sest teatavasti kõik reamehed ja seersandid ju ei vaja riigisaladuse luba, aga et ka nende seas võib olla Vene agente, rääkime otse, see tõenäosus on kõrge, et kuidas on see võimekus praegu kontrollida üldse seda kõike luurekeskusel nendes õiguslikes raamides, mis nüüd praegu on? No julgeoleku kontrolli osas oli siin põgusalt juttu, et seda teostab kaitseväes kaitsepolitseiamet. Aga kõige olulisem, ja see on tegelikult Eesti julgeoleku asutustest arusaamise võti, on see, et teavehanget, ehk siis vastuluurelist tegevust või ka luureteabehanget, ei reguleeri praktiliselt see seadusandus, mis jääb väljapoole julgeolekuasutuste regulatsiooni, ehk julgeolekuasutuste seadust, sest teabehange toimub asutuse juhi käsuga, korraldusega. Ja need regulatsioonid on paljudes riikides analoogsed. Ja et siin nagu põhimõttelist probleem ei ole. Probleem on pigem selle tegevuse kontrollimisega, ehk teabehanke on kontrollimisega. Aga kaitseväluure, kuna ta ei ole julgeoleku asutus, on siin vaeslapse osas ja nii need tehnilised vahendid vastuluure teostamiseks, sidevahendite vahelt haaramine, ka jälitustegevuse komponendid, need kõik on puudulikud ja seda ressurssi kaitseväluurel hetkel ei ole ka. Kuigi selle nimel on mitmed ja mitmed inimesed aastate ja aastakümnete nimel tööd teinud ja siin on tõesti, see on poliitikute võlg,
Eesti kaitseväe ees. Ja see on poliitikute võlg Eesti riigikaitse ees. Ja praegu meil on võimalus sel täiesti põhimõtteliselt olukorda muuta. Ja rahvusvaheline olukord nõuab, et me seda teeme. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud ettekandja. Ma praegu Kaja Kallas ümber tiirleva skandaali raames me näeme, kuidas meie ressurssi omavad luureagentuurid, välisluure ja kaitsepolitsei sisuliselt teevad talle katet ja ütlevad, et nemad ei näe kuskil mingit ohtu. No, küsimus on nüüd selles, et kas ei taheta näha ohtu või ei ole ressurssi, et ohtu piisavalt tuvastada või on monopoliseeritud kogu ühiskonna informeerimine ja ühiskonna kaitsmine võimalike ohtudest sel määral, et ka oma positsiooni kardetakse ohtu seada, kui tegelikult hakatakse rääkima sellest, kui ohtlik võib olla meile Venemaa toimuv äritegevus ja kui ohtlik võib meile olla see, et seda kaudu muutuvad šantaseeritavateks meie poliitilised juhid. Et kas kaitseväe luurekeskus pakuks siin nagu konkurentsi ja kontrolli võimalust? Aitäh. Palun vastata. On paratamatu, et teatud, no nimetame seda ülekattuvuseks, erinevate eriteenistuste vahel eksisteerib alati. Ei saa ka need teabehanke kavad riiklikud määravad küll laias laastus ära tegevussuunad, kuid paratamatu, et vahetus operatiivtegevuses infoallikatega tekib teatud kattuvus ja võib tekkida isegi kollisioon. Ja neid konflikte on ka Eestis läbi ajal olnud küll ja küll. Need pole jõudnud lihtsalt avalikuse ette. Aga konkreetselt nüüd ühest aspektist vastaksin, et julgeolekuasutuste kontrollikomisjon on samamoodi ilma piisava õigusliku regulatsioonita ja ilma ressursita, sest sisusse ei ole võimalik sellel komisjonil minna. Tegeliku kontrolli Eestis julgeolekuasutuste üle ei ole, sest ka ametkondlik kontroll on välja arendamata. Ministeriaalne kontroll ja selle kontrollisüsteem praktiliselt puudub. Ja julgeolekuasutuste komisjon on praeguseks ainult viigileht. Sisusel ei ole. Nüüd konkreetselt peaministri idavedude skandaaliga seoses kerkis päevakorda paradoksaalne õiguslik regulatsioon, mille meie oma parlament on vastu võtnud. Et kui välisteabe loa taotlemisel on vaja teha julgeoleku kontrolli, siis ametikoha järgsed isikud, ehk siis Vabariigi Valitsuse liikmed, nendele tehakse kontroll antud konkreetsel ajahetkel ja järelkontrolli võimalus puudub, mis tähendab seda, et kui ühel ajahetkel inimene on sobiv, siis ta saab selle loa, aga kui kõiki ülejäänud lubade omanike osas on võimalik julgeolekuasutustel teha järelkontrolli, ehk pidevalt hoida kontrolli all, siis valitsuse liikmed on sellest kontrollimehanismist välja manöövertatud. Ja see on Riigikogu poolt seaduse täiendus, mis on tehtud, kui ma mäletan, 2007. Ja sai ka sel nädalal esitatud vastav eelnõu muudatusettepanekuga, et viia see olukord normaalsusse tagasi. Meil ei saa olla inimesi, kes on mingil kas või ametikoha tõttu tõstetud kontrollialt kõrvale, nii nagu see praegu on. Anti Poolamets, palun.
Hea ettekandja, palun sinu abi meeldetuletamisel, kui kunagi siis nõndanimetatud pseudoskandaali ajal detsimeeriti kaitseväeluuret, nagu sa tabavalt ütlesid, et kes poliitikutest selle taga olid, et kas ka Ants Loonaotsa kolleeg Jürgen Ligi oli kellega seotud, sest Jürgen Ligi ma tean kui kaitseväe detsimeerimise osalist, kes püüdis ligi kümme aastat võitles oma erakonnaga ajateenistuse kaotamise nimel. See oli siis tema panus Eesti kaitsevõimesse. Et kas samad poliitikud, kes püüdsid hävitada iseseisvat kaitsevõimet, olid ka mängus selle sõjaväeluure lõikamise juures? Aitäh. Ma siin seda diagnoosi panna ei taha, kes konkreetselt kui palju kaitseväeluure kallal oli, aga täiesti ilmne oli ka see, et kaitseväeluure allasurumises oli oma roll ka teistel julgeolekuasutustel, sest konkurents ressursi pärast on Eestis olnud ütleme igivana teema. Ja mina olen ise mäletan omast ajast seda konkurentsi, mis oli teabameti ja kaitsepolitsei vahel ja kuhu see välja viis. Aga konkreetselt ma mainisin küll Jürgen Ligi ära selle kaasusega seoses, aga neid tegijaid oli seal oluliselt rohkem. Ja ma arvan, et kõik asjahuvilised saavad toonast meediat kammides kõik kätte, nii et kui natukene tähelepanelikumalt googeldada, siis tuleb neid nimesid sealt kümneid. Helle Monika Helme, palun. Ja aitäh, hea eesistuja, lugupeetud ettekandja. Et, no me teame, et see sõjaväeluure kaotati ära. Üks põhjus oli selles, et väidetavalt ta nuhkis liiga palju kaitseministeeriumi ametnike taga. Ja noh, siis ma ei tea, mida neil seal siis varjat oli, igatahes sealt see algatus tuli. Aga ma tahtsin tegelikult küsida seda, et kui me saame siin Riigikogu liikmetena ka neid sitke analüüse, siis tegelikult kahetsusväärselt me loeme sealt noh, seda sama informatsiooni me tegelikult, mida me võime lugeda suurtest välismaistest väljaannetest või siis mis põhinevad siis Ukraina või Briti või Ameerika luurete andmetel, et kas see võib viidata sellele, et meie siis sõjaväeluurel ei olegi piisavalt ressursse, et teha nagu pädevaid iseseisvad analüüse ja eriti siis, kas see on piisav meie julgeoleku olukorras praegu, mida võiks ja peaks tegema, et seda olukorda parandada? Aitäh. No konkreetne samm on siin praegu välja pakutud. Me peame kaitseväeluurekeskusest tegema julgeoleku asutuse ja siduma nende käed lahti. Ja küllab siis kaitsevägi on suuteline oma luurkeskusele ka täiendavat sisu andma. Ja see tuleb kindlasti kasuks ka nendele samadele kaitseministeriumi planeerijatele, kes praegu arvavad, et kõik on hästi. Kõik ei ole hästi. Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole. Ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks põhiseaduskomisjoni esimees Hendrik Johannes Terras. Palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid, põhiseaduskomisjon arutas eelnõu 30 SE 12. septembri istungil. Tutvustan lühidalt komisjonil istungil toimunut. Kaitseministeeriumi esindaja tutvustas valitsuse seisukohta. Ta märkis, et kuivõrd kaitsevägi ja välisluureamet teevad juba täna tihedat koostööd, siis ei näe kaitseministeerium vajadust oma valitsemisala ülesandeid julgeoleku asutuse seaduses ümber jaotada. Nii välisluureametil kui ka kaitseväeluurekeskuselt oodatakse, et nad pakuvad kõrgel tasemel Vene ekspertiisi, kvaliteetset ja kõrge kindlusastmega eelhoiatust rahu, kriisi ja sõja ajal ning kogu nende hangitav info peab toetama Eesti ning liitlaste kaitse ja heidutushoiaku tõstmist. Samuti oodatakse infol põhinevaid ettepanekuid kaitsevõhatajale, sõjalise kaitse korraldamiseks ja infot riigi juhtkonnale poliitse otsuse vastuvõtmiseks. Kokkuvõtvalt
lähenevad Välisluureamet ja Kaitseluurekeskus nendele ülesannetele osaliselt erinevalt ja nende käsutus olevad vahendid teabe kogumiseks on osaliselt erinevad, aga siiski tehakse tihedat koostööd. Öelda, et poliitika planeerimise osakond viib regulaarselt läbi teenistuslikku järelevalvet nii seaduslikkuse kui ka otstarbekuse üle, mis puudutab nii Välisluureametit kui ka Kaitseluurekeskust. Neid tulemisi on tutvustatud iga-aastaselt julgeolekuasutuste järelevalve erikomisjonile. Selle järelevalve tulemus on jõutud veendumuseni, et mõlemalt luureteenistuselt saadakse soovitud teenuste kvaliteeti ning ressursid, mida luureteenistused kulutavad, tagavad parima võimaliku luureteenuse. Järelevalve tulemisi kokkuvõttes võib öelda, et luureteenistusel ei jää katmata ükski funktsioon ja kehtiva seadusandluse alusel saavad tegelikult kõik ülesanded täidetud. Komisjon leidis, et valitsuse seisukoht on asjakohane ning vajadus julgeolekuasutuste seadust täiendada puudub. Komisjon otsus teha ettepaneku eelnõu tagasi lükata. Tänan tähelepanu eest. Ja ettekandja, suur tänu teile ettekande eest. Teil on ka vähemalt üks küsimus. Leo Kunnas, palun. Ja austatud istungi juhataja, hea ettekandja. Mul on tegelikult kaks lihtsat tehnilist küsimust, et kes, mis taseme ametnik esindas Kaitseministeeriumit ja kaua teil see arutelu komisjonis kestis? Aitäh. Kaitseministeeriumi esindaja oli Mark Riisik ja ta on õigusloome valdkonna juht. Oli kaks esindajat, oli õigusloome valdkonna juht Eda Loosuun ja vaatan kohe üle. Erle, kas sa oskad mind aidata, mis oli teise ametniku ametimetus? Õige Kaitseministeeriumi esindaja. Selge. Siis antud hetkel ei oska seda täpsustada, kuna ei olnud antud ette. Ja teine küsimus oli? Üks küsimus oligi. Kaua ajaliselt kestis? Ma hinnanguliselt kestis arutelu umbes 20 minutit. Nii, kas on veel küsimusi? Küsimusi rohkem ei ole, ma tänan ettekandjat. Aitäh teile. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Soovitakse. Avan läbirääkimised. Ma palun Riigikogu kõnetooli Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esindaja Leo Kunnas. Palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Komisjoni esindaja vastus oli tegelikult ilmekas, et kes esindas Kaitseministeeriumit, kui see ametnik ei olnud piisaval kõrgel tasemel, nii et tema nimi oleks meeles, siis järelikult ta seda ei olnud. Ja sellise üliolulise küsimuse arutelu üldse kestis kokku 20 minutit. Et see näitab, kuidas komisjonis tööd tehakse. Et kui me teeks riigikaitsekomisjonis sama, siis kindlasti me ei oleks oma tööga rahul. Kolleeg Ants Frosch andis põhjalik ülevaate teile ja neid aspekte ma ei hakka kordama. Aga ma ütleksin seda, et Kaitseväe luuresse ja tema tegevusse ma isiklikult saan suhtuda ainult tunnustavalt selles küllaltki kitsas õiguslikus raamis, milles nad on vahepeal olnud. Et nende tegevus on olnud tubli, mõnikord isegi välja paista. Näiteks aastal 2023, kui ma olin operatiivosakonna ülem, siis minu kolleegid peastabi J2-st luureosakonnast olid kindlal veendumusel, et kahjuks Kaitseministeeriumis peab olema kõrgel tasemel Vene agent ja oleks hea see üles leida. Ja selle üles leidmine võttis aega ja mis siis selgus, et see agent oli kõige kõrgemal võimalikult tasemel, ehk siis meie riigi julgeoleku volitatud esindaja isiklikult, ehk siis Herman Simm. Ja siin on loomulikult lihtne küsimus, et kas keegi vastutas selle eest, et ta seal nii kaua sai olla. Ei, just nagu oleks Herman Simmi julgeolekukontrolli teostanud tema ise ametisse määranud, ta ise kontrollinud ja juhtinud tema tegevust tema ise, nii kui oleks ta tegutsenud vaakumis. Keegi ei teadnud midagi, keegi ei vastutanud. Ja tegelikult sama kordus osalt ka hiljem Deniss Metsavase puhul.
millest ma räägin hiljem natuke detailsemalt. Palun kohe 3 minutit lisaaega. Palun 3 minutit lisaaega. Ja mis oli siis see tasu kaitseväe luurepataljonile siis veel praegu selle luurekeskusele? Kõik see lõppes sellega, et nende funktsioone kärbiti oluliselt. Ja kes siis Simm oli, kas ta oli sõjaväelane, ei olnud, ta oligi tsiviilisik. Nad olid täiesti õigel teel. Ja see, mis nad said, oli nende funktsioonide kärpimine, mida ei ole tegelikult suudetud taastada siia maani. Nüüd meil on riigis teatud hulk riigiasutusi, kellele on antud liiga palju funktsioone, kes seetõttu ei suuda neid kõiki täita kvaliteetselt ja peavad paratamatult nad jagama mingise tähtsuse järjekorda. Ja Kaitsepolitseiamet on üks neist, kuna ta vastutab võitluse eest kogu Vene agentuuriga, ehk siis GRU, FSB vastu siin riigi territooriumil, vastutab ka kõrgema taseme korruptsiooni juhtumite eest ja samal ajal peab ka teostama veel kaitseväelaste julgeoleku kontrolli. Ja siis on selge, et need ülesanded pannakse tähtsusjärjekorda 1, 2 ja 3 ja need ülesanded, mis siin esimesse järjekorda ei mahu ja teise jäävadki kolmandasse, ehk siis see sama julgeoleku kontrolli teostamine ka. No siin ongi hea näide see sama Deniss Metsavase juhtum, kes peastaabi operatiivosakonnas, samas osakonnas, kus ma ise olen kunagi olnud ülem, jõudis välja suurtükiväe inspektori ametikohal, mis on väga kõrge ametikohal. Võib-olla see mõjutab suurtükiväe arengut meil siia maani. Aga siin on jällegi, et kuidas ta sinna sattus, kes teda kontrollis, kas ta määras ennast ise ametisse, kes teda jälgis, kes teda juhtis. Kui vastutus on jagatud, siis lõpuks ei vastuta mitte keegi. Nüüd, need funktsioonid, mida luurekeskus peab täitma, sõltuvad ka ju otseselt meie sõjaaja kaitseväe suurusest. Ehk mida suurem reservarme on, seda rohkem neid funktsioone ju on vaja täita. Ehk siis õnneks me oleme saanud üle sellest niinimetatud jõukohase riigikaitse eksitusest. Et meie sõjaaja kaitsevägi on suurenenud 43 700 inimeseni ja kindlasti see suureneb veelgi. Aga see tähendab ka, et on vaja teostada rohkem nii julgeoleku kontrolli, et anda riigisaladuse lubasid, kui ka lihtsalt tavapärast rutiinset kontrolli, et vältida reeturite sisse imbumist ka madalamal tasemel. Ja see nõuab väga palju tööd. Ja siis ongi küsimus, et kuidas saab mingi asutus, kes ei ole ise osa kaitseväest kõike seda teostada. Ja praktiline vastus ongi, et ei saagi. Et need ülesandeid on lihtsalt nii palju, et neid on võimatu teostada. Seda loomulikult on väga hea kuulda, et Välisluureameti ja Kaitseväe luurekeskuse vahel on hea koostöö. See on väga hea, aga siin ongi küsimus selles, et ega sellega ju ei see koostöö, ega ka luurekeskuse tegevus iseenesest praegu ju vastuluure funktsiooni ei täida, sest seda funktsiooni polegi üldse neile praegu ette nähtud, kuna nad pole julgeoleku asutus. Ehk siis kaapo peab seda tegema nende eest. Kaitseväega on juhtunud ja juhtumas täpselt vastupidine, et riiklikust institutsioonist ta on tegelikult muutunud, kuidas ma seda võib-olla väljendaks, teatud mõttes relvastatud terviseametiks. Kui sellised olulisi funktsioone ta ei saa täita või siis mõned funktsioonid on loovutatud või ära võetud, näiteks personali manageerimine ja juhtimine nüüd, mis on läinud kaitseressursside ametile, et selleks on spetsiaalne amet olemas. Samal ajal kui siseministeeriumis näiteks on suured funksioonid piirivalve ja politsei ühendatud ühte ametisse. Et noh, siin on küsimus riigi terviklikust juhtimisest, mis meil siis toimub. Nagu. Et kuskil on funksioonid üle kuhjunud, et inimesed ei suuda neid täita, institutsioonid näiteks ja juhtkonnad näiteks PPA ja Kaitsepolitseiamet, ja teisalt on see vastutus nii laiali jagatud, nii nagu antud juhul kaitseväes, et lõpuks mitte keegi ei vastuta. Ka see sama Metsavase juhtum, kas keegi vastutas selle eest, kuidas ta sinna pääses, kuidas ta seal oli nii kaua.
lõpuks ei vastutanudki. Sest kaitsevägi ütleb, aga meie seda ei kontrolli, selle eest vastutab kaapo. Ja kaapo, nii kui ma ütlesin, on teisi ja olulisemaid ülesandeid. Ta ei suuda kõiki ülesandeid täita selle ressursiga. Et seetõttu palun seda eelnõu toetada ja juhul, kui see tagasi lükatakse, me esitame selle uuesti ja me esitame nii seda eelnõu kui ka mõningaid teisi uuesti seni, kuni need leiavad toetuse. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole. Ja sellega ma sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 30 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Asume hääletuse ettevalmistamise juurde. Lugupeetud Riigikogu, asume hääletuse juurde. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 30 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 30 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Jürgen Ligi, küsimus hääletamise läbiviimise protseduuri kohta. Ei ole. Mitte selle hääletamise. Sellisel juhul võtke palun käsi tagasi. Ei. Võtke palun käsi tagasi praegu. Ja aga Jürgen Ligi, teil ei ole küsimust praeguse hääletamise protseduuri kohta. Aitäh. Sellisel juhul lugupeetud Riigikogu. Ettepaneku poolt on 44 Riigikogu liiget ja vastu on 16 Riigikogu liiget. Erapooletuid ei ole. Eelnõu 30 SE on tagasi lükatud ja langeb menetlusest välja. Nii, Jürgen Ligi, palun. Küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Täpselt nii. Ja see küsimus oli esitatud enne seda hääletamist, aga seda parem. Et mulle sõna ei annud, et eelmine hääletus läks väga piinlikult Riigikogus vahupidi, et inimesed ei saanud täpselt aru, mis on hääletusel ja see tuleks värskelt praegu fikseerida, sest juhatus peab hakkama selle asjaga tegelema. Ka eelmise hääletuse ajal juhataja ei märganud, et on esitamisel protestid, inimestel on käed üleval, kodukorra
siis kommenteeritud väljaanne kinnitab, et sel juhul on tegemist protestiga, et hääletus tuleb tegelikult peatada. Peale selle oli saalis lärm, mida eelmine kord kohtles Jüri Ratas väga korrektselt, katkestas hääletuse. Seekord ta hääletamist ei katkestanud, hakkas ennast õigustama, aga selgelt, et meil läks läbi mõtetu eelnõu ja inimesed ei saanud tegelikult ka aru, mida nad hääletavad. Et minule karjuti kõrva, seal ees karjuti kõrva ja see lärm oli tunduvalt tugevam, kui eilse analoogse hääletuse juures. Et ma palun lihtsalt see fikseerida see protest, et me esitame oma protestid kirjalikult. Ja ei ole sellega venitanud, et see hääletus tegelikult tuleb tühistada, mis eelmine oli ja uuesti sooritada. Et selgelt rikuti kodukorra tõlgendust, rikuti juhtimispraktikat ja selles rutiinis, mõtetud eelnõude maha hääletuse rutiinis me ise eksisime. Juhataja oleks saanud seda parandada, katkestada, ta keeldus sellest. Aitäh! Aitäh. Jah, ma saan aru, et te fikseerite selle proteksti kirjalikult. Selge, et ma võtan selle praegu teadmiseks. Riigikogu kodu- ja töökorra seadus ütleb tõepoolest, et kui on saalis hääletuse ajal lärm, siis ja tuleb vastav taotlus, siis tuleb hääletus katkestada ja selliselt on ka varem toimetatud. Riigikogu istungi juhataja hindas seda olukorda täna teistsuguselt ja seetõttu on see otsuse eelnõu seadusena haamrilöögiga kinnitatud. Nii, aga läheme tänase päevakorraga edasi ja meie tänane neljas päevakorrapunkt on Isamaa fraktsiooni algatatud perehüvitiste seaduse muutmise seaduse eelnõu 49 SE. See on selle seaduseelnõu esimene lugemine ja ma paluks ettekandjana Riigikogu kõnetooli Riigikogu liikme Riina Solmani, palun. Et vabandust, Riina Solman, kuna Jürgen Ligil on veel küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, siis Jürgen Ligi, palun. Jah, juhataja tõlgendas tegelikult võttis selle asja kokku ebatäpselt. Minu protesti sisu oli see, et sellisel moel ei saa olla otsus vastu võetud. Et peale muu katkestas ka juhataja väga järsult protestide võtmise, et kui meil tavaliselt antakse mingisugune aeg, et selgitada, millest protest seisneb, siis seekord Jüri Ratas katkestas protestid väga järsult, võimaldamata selgitada täpsemas sõnastuses, mis tegelikult juhtus. Et selles mõttes palun mitte tõlgendada seda, kui juba langenud otsust, vaid selle otsuse vaidustamise ja muutmise katset. Et see protest tuleb ka kirjalikult. Aitäh! Aitäh! Nii, rohkem praegu... Jah, nii, aitäh! Meil on Riina Solman Riigikogu kõnetoolis. Palun, hea kolleeg! Suur tänu, lugupeetud Riigikogu esimees. Austatud kolleegid siin saalis ja need, kes meid jälgivad interneti vahendusel ja rõdudel, olge väga tervitatud. Ma natukene täpsustan ka siin eelpool olnud protesti küsimust, et vaatasin, on juba meedia pealkiri, et Riina Solman õikas kõva häälega üle saali. Ma kinnitan, et mul ei ole kõva hääl. Ma räägin vaikselt ja tegelikult see minu süüdistamine väedis sellega, et te saite lihtsalt suurema pealkirja oma siis tähelepanematuse ja tegemata jätmise eest. Ja mina kinnitan, et Jüri Ratas juhtis korrektselt seda istungit vastavalt protseduurireeglitele, nii et see on ka üle kohtune, mida Jürgen Ligi siin saalist just praegu rääkis. Aga läheme siis selle eelnõu ette, mida oma Isamaa poolt olen tundnud tutvustama ja mul oli auga seda tutvustada äsja eelmisel nädalal ka sotsiaalkomisjonis oma headele kolleegidele sealt ja ma pean ütlema, et sotsiaalkomisjonis on väga suur mõistmine tegelikult lastega perede toetamise suhtes, kuigi on erimeelsused siin sellistes detailides ja valdavalt siis ikkagi eelarve poliitilistes, aga siiski. Me oleme seal suures üksmeeles, et sotsiaalpoliitika ja perede toetamine on oluline. Nüüd selle seaduseelnõu osas, et mida siis Isamaa soovib? Eelnõu eesmärk on lapse toetuste võrdsustamine selliselt, et ka pere esimese ja teise lapse kohta hakatakse lapse toetust maksma 100 eurot kuus. Olukorras, kus lasterikkale perele makstakse alates 2017. aastast täiendavalt ka peretoetust, poleks vaja lapsetoetuste summat laste arvu järgi eristada,
ning see võiks olla kõigile lastele samasugune. No neid arvamusi on olnud siin ka varem, kui suur see toetus siis ühe lapse kohta olla võiks. Nii oli siis kevadistes valimisprogrammides, näiteks sotsiaaldemokraatidel oli see summa lausa 150 eurot, Eesti 200 samamoodi 150 eurot. Isamaa on siis algselt, kui me ka olime eelmisel suvel minemas Reformierakonnaga koalitsiooni, teinud ettepaneku baaseelnõus igale lapsele võrdselt 100 eurot ja ma tuletan meelde, et enamik parlamendierakondi nõustusid sellega, välja arvatud Reformierakond, kellega koalitsiooni minnes siis ka see lapse toetus iga lapse kohta 100 euroni ei tõusnud. Tõusis siis esimese teise lapse kohta 80 eurot ja siis alates kolmandas 100 eurot iga lapse kohta ja see on ebaõiglane. Ja kui Isamaa tuleb valitsusse mingisugusel hetkel, ta kindlasti tuleb, siis me tõstame kõigile lastele selle lapsetoetuse võrdseks. Nüüd me soovime selle eelnõuga saavutada seda, et paraneks lastega perede majanduslik kindlustatus. Ja eelduslikult avaldab seaduse rakendamine positiivset mõjuga sündimusele, sest iga riigi poolt antav signaal peredele, et neist hoolitakse, neid toetatakse ja neid ei jäeta laste kasvatamisel üksinda, soodustab tegelikult ka sünde ja sündimust. Eeldatav kulu selle seaduseelnõuga on riigi eelarvele meie arvutuste kohaselt ligi 47 miljonit eurot aastas, aga loomulikult see vajaks siin kolleegide täpsemat läbiarvutamist rahandusministeeriumis ja sotsiaalministeeriumis ja nende kahe ministeeriumi vahelist koostööd. Nüüd veel seaduseelnõust, et miks me siis ei saanud seda vormistatud juba aasta varem. Ja ka nüüd kevadel meenutame seda, kuidas siin suurema õigluse nimel koalitsioonipoliitikud ründasid suur peresid alandustega ja vastandati neid ka siis väiksemate perede vastu, et just kui keegi soosiks, riik soosib rohkem suurperesid ja ühe-kahe lapsega pered jäävad vaeslapse ossa, et ma rõhutan, et Isamaa algatus on kogu aeg olnud kõiki lapsi kohelda lapsetoetusega võrdselt. Ja siis, kui on juba suurem pere, siis sellele lisandub ka suurpere toetus ja selle meetme eesmärk on toetada neid, kes kasvatavad kolme ja enamat last, sest nende kulutused on siis iga inimese kohta peres suuremad, nad vajavad rohkem ruume, nad vajavad rohkem logistikat ja ka ressursse, nii ainelisi kui ka siis, mis puudutavad töö- ja pereelu korraldamist. Nüüd, mida veel öelda eelnõu kohta? Ühiskonna jätkusuutlikkuse ja inimeste heaolu tagamiseks on vajalik, et järel tulevad põlvkonnad ei oleks eelnevatest oluliselt väiksemad. Eestis on paraku niimoodi, et 91. aastast alates on sündide arv olnud surmade arvust ülekaalukalt väiksem. Ehk meie iive on negatiivne. Sellele on juhtinud tähelepanu Aino Järvesoo, kes toetas peresid ja lapsi ometi. Aino Järvesool omal lapsi ei olnud, aga ta kogu oma maise vara pühendas Eestile ja Eesti lastele. Rein Taagepera, politoloog, väga lugupeetud inimene meie ühiskonnas, osutas juba 2005. aastal, et seniste suundumuste jätkudeks kahaneks Eesti põlisrahvas järje pidevalt ja pöördumatult. Me tunneme Rein Taagepera öeldud jutumärkides demograafilise vetsupotina, mis näitab siis seda, et kui põlvkonnad, mis tulevad peale, on eelnevatest väiksemad, siis Eesti rahvaarv kahaneb ja ta on rõhutanud järjepidevalt ja pöördumatult. Mullune rekordiliselt väike sündide arv kinnitab, et Eesti on liikumas just täpselt sellisel arengurajal, mille eest Rein Taagepera meid on hoiatanud. Ja kahanemispiraali peatamiseks on vaja, et meil sünniks rohkem lapsi ja selle eelduseks on omakorda, et riik annab signaale ja mitte ainult suusõnaliselt ei toeta, vaid ka aineliselt. Elukalliduse tõus siin viimaste aastate kriisid on annud oma hoobi perede toimetulekule. Eest terendav maksutõus annab omakorda hoobi toimetulekule ja paiskab just suuremad pered vaesusriski.
Meenutame ka seda, et lastega pered panustavad ühiskonna kestlikkusse. Me ju soovime, et me riigi keele ja kultuuri ja rahvana jääksime kestma, mitte ei sureks välja. Ja tuletame ka seda meelde, et lapsi, kui jätkusuutlikke tuleviku kodanike on ka meil ju vaja tulevaste töötegijatena, kes riiki edasi viivad ja üleval peavad maksumaksjatena ja on ka järgmiste põlgundade lapsevanemateks. Mida veel öelda? Eestis on toimunud väga kiire palga ja elukalliduse kasv. Peretoetusi tõstsime me eelmise valitsusega päris korralikult ja sellele järgnes tegelikult väga suur tagasilöök kõikidele lastega peredele, mitte ainult suurperedele. Me mäletame kevadist Reformierakonna juhitud teerulli suurema õigluse nimel just kui, kus siis rohkema laste arvuga peresid lausa rünnati alandustega ja vastandati neid väiksemate peredega. Ometi teavad kõik, et meie kahaneva rahva arvu juures on meile kõik pered ja kõik Eesti lapsed kulla hinnaga. Nii suuremates kui ka väiksemates peredes kasvavad lapsed on võrdselt väärt parimat ja just seepärast soovis Isamaa oma eelnõus, peretoetuste tõusu eelnõus ja lastetoetuste tõusu eelnõus ja ka käesolevas eelnõus, et iga laps saaks võrdselt 100 eurot toetust. Sellele oli vastu ainult Reformierakond toona. Ja nüüd, kallid kolleegid, nii siis sotsiaalkomissionis kui ka siin saalis on rääkinud, et pakkuge ka lahendusi, et mis te ainult soovite tõsta siis ühesõnaga toetusi, aga kus on see lahendus, kus see raha tuleb. Kui Reformierakond oma kõige kallima valimislubaduse maksuküüru kaotamise ära jätaks, siis me saaksime lubada endale seda lastetoetuste tõusu kõigile võrdselt 100 euroni ja ka palju muud. Kui ta jätaks ära selle olematu maksuküüru kaotamise, mis on siis 500 miljonit eurot maksumuses, ei peaks keegi rääkima eelarve läbirääkimistel teadusrahastuse kärpimisest ega ka riigi usaldusväärsuse kriisist. Lahendus on käeulatuses. Küll ma aga panen koalitsioonipoliitikutele südamele. Eelarve tasakaalu eesmärk ei tule ligemale, kui viimastel hetkedel minnakse kärpima lasterikaste perede huviringide toetust 101 000 euro võrra, aga peresid ja lapsi, kellelt te selle nüüd reedese seisuga ära võtsite, alandas see veelkord. Ja selle taustal reformierakondlaste moraali lugemine riigi usaldusväärsusest kõlab väga kahepalgeliselt ja õõnsalt. Sest täna tähendab reformierakonnaga juhitud rahanduspoliitika ja perepoliitika jõukamale ühiskonnale rohkem raha kätte ja vähem toime tulevate taskust võetakse viimanegi. Ja ma rõhutan, selle koalitsioonipoliitika tähendab mitte ainult suurperedele, vaid kõikide lastega peredele soodustuste kaotamist. Ära võetakse eluaseme laenude intressid, ära on võetud tulumaksu vabastus alates teisest lapsest. Ja siin kohal ma kutsun üles Isamaa eelnõu toetama. Tuletan teile meelde, et lasterikkad pered tegid kevadel väga palju avaldusi, toetusi, tegid petitsiooni, kogusid üle 23,000 allkirja, et ei võetaks lastega peredelt raha ära, sest ühe-kahe lapsega pere, kui ta saab riigilt signaali, et riik teda väärtustab ja toetab võrdselt, usaldab ka saada kolmanda, neljanda ja võib-olla ka rohkem lapsi, nii kuidas kellelgi on soov ja tahtmine. Ja ma rõhutan, et küsitluste järgi soovivad nii Eesti naised kui mehed oma perre lapsi. Õigesti see on üks inimese eneseteostuse osa. Ja sellepärast kutsun ma üles Isamaa eelnõud toetada. Perevaenulik poliitika, mida täna meil koalitsioon viljeleb, on olnud väga selge ideoloogiline suund. Ja ei ole rohkem vaja meie lastega peresid nõrritada ja narritada, vaid tõstame kõigile lastele võrdselt lapsetoetuse 100 eurole. Aitäh! Aitäh! Järgnevalt küsimused ja kõigepealt Tanel Kiik, palun!
Ja austatud Riigikogu esimees, lugupeetud ettekandja, teie eelnõu on väga õige, väga mõistlik. Võiks isegi öelda, et see on nagu vähim, mida riik teha saab, et selle sammu ära astuks, 100 euroni tõstaks. Ja mul on ka väga, olen väga nõus teiega, mis te välja tõite, et sellest usaldusväärsuse küsimusest just nimelt perepoliitika planeerimisel, mida valitsus on kahjuks jõhkralt rikkunud. Ja siin ma jäämelega siteeriksin Riigu liiget Margit Sutropi tegelikult. Siteerin, lisaks on see antud lubaduste murdmine ja moraalselt taunitav. Lubaduste mitte pidamine hävitab viimasegi usalduse poliitikute vastu. Selles vainult nõustuda. See sitaat on küll öeldud kõrghariduse võimaliku kärpe kohta, mida siin ka valitsus kaalus, aga täpselt sama mõte kehtib ka perepoliitikas. Et millegi pärast kuidagi moodi ühel juhul lubaduste murdmist aksepteeritakse, lausa toetatakse siin saalis, teisel juhul taunitakse. Või siis kuidas teile tundub, et kas see ei jäta riigis sellist kahepalgelist muljet, et on sihtrühmad, kellele lubadusi võib anda ja võtta, ja on teised sihtrühmad, kelle puhul öeldakse, et sellise eelarve poolt ei saa hääletada. Aitäh. Hea kolleeg Tanel Kiik, tänan teid väga hea küsimuse eest. Ja mitte ainult Margit Sutrop, aga ka endine teadus- ja haridusminister Liina Kersna on täpselt sama väitnud, et riik ei tohi sõna murda, riik peab lubadusi pidama. Kui oled juba korra sõna murdnud, siis riigi usaldusväärsus saab kannatada. No paraku tõesti paistab, et meie lugupeetud kolleegidel Riigikogus Reformierakonnast on haugi mälu. Et alles sel kevadel käitusid nad kõik väga sõna murdlikult, olles äsja tõstnud peretoetust lasterikastele peredele. Mina kohtusin sihtrühmadega, kui mindi seda rahastust kärpima. Mina kuulsin, mida inimesed arvavad sellest. Tulid ka lasterikaste perede isad. See, ma arvan, nõuab väga suurt eneseületust, kui meeste rahvast tuleb paluma, et ärge tehke, kuidas saaks viia peaministrine meie soovid, mis kõik juhtuma hakkab. Seda oli väga valus kuulata. Neid inimesi isegi kutsutud sotsiaalkomissioni, nad saatsid ka oma petitsiooni ja soovisid seal arutelu. Meie teiega nägime, et me jõudsime seda petitsiooni arutada alles nädalapäevad tagasi, kui kõik otsused olid juba langenud, kui sõna oli murtud. Nii et jah. See on kahepalgeline suhtumine, et seal, kus olen mina, seal peavad lubadused kehtima, aga seal, kus mind paras ja kui ole, et need inimesed vaadaku ise, kuidas nad saavad. See ei ole aus suhtumine. Eesti on väike riik, väike rahvas, me oleme rahvusriik ja me ei tohi lubada oma inimeste häbistamist, alandamist, nii nagu see juhtus kevadel lasterikaste peredega. Aitäh. Järgnevalt Andre Hanimägi, palun. Hea esimees, hea ettekandja. No ma soovin teile kõigepealt edu, et teil olin mina sarnast eelnõudega seal puldis ja sarnased mõtted on meil. Paraku siis edu ei tulnud, nii et ma loodan, et täna siis see eelnõu on parem ja tegelikult ta ju natukene ongi teistmoodi, et ma eeldan, et te tegelikult indekseerimist toetate, aga selles eelnõus olete ka selle välja võtnud, mis ma arvan on mõistlik selle koha pealt, et noh, äkki on lootust koalitsiooni poolt siis natuke suurem see toetus. Et minu küsimus tulenebki sellest, et tegelikult, kas ma saan õigesti aru, et indekseerimist ka toetaksite, aga see on see eelnõu, mis on minimaalne, mis võiks siit saalist läbi minna. Aitäh. Ja suur tänu, lugupeetud küsija Andre Hanimägi. Tõepoolest meie Isama algne eelnõu, kui ka siis eelmises valitsuses sätestatud eelnõu nägi ette ka indekseerimist ja loomulikult ma toetan, sest elukallidus jookseb lastega peredelt eest ära. Ja kui teie olite eile siin puldis, ma väga kiidan ja tänan teid selline rõõmsameelne ja positiivne ja lootsite, et te selle positiivsusega suudate koalitsioonipartnerite meelt muuta ja nad leiavad selle eelnõu vajalik olevat, siis mina olen tõesti alates kevadest väga nördinud. Ma olen võtnud väga isiklikult perede ja laste solvamist, sest selline käitumine, et me ärgitame ühe kahe lapselised suurperede vastu, me alandame avalikult suurperesid, kes tegelikult kannavad poole Eesti laste kasvatamise koormust oma palgatöö ja muude isiklike huvide või eneseteostuse kõrvalt on väga inetu. Häbi märgistamine ei sobi riigi esindajatele, aga see on juhtunud ja ma rõhutan, veel reedel saatis sotsiaalkaitseminister välja kirja, kus ta võtab ära lasterikaste perede huviringi toetuse. Ei ole sihitumat meedet kui see huviringi toetus. Riik on maksnud seda üle 15 aasta ja see võeti ära mõnituse saatel, just kui see oleks poliitiline raha, mis tulebki suurperedelt ära võtta. Siin samas puldis käis sotsiaalkaitseminister ja saatis jutupunktid peaministrile, kes kõik esitasid, kuidas peavad olema toetused sihitatud ja vajaduspõhised.
sellest huviringi rahast ei olnud sihitatumat toetust ega meedet. Ja me kõik teame, et huviharidus on laste kasvatamise äärmiselt oluline, sest seal tulevad välja uued anded, kes hakkavad Eesti riiki eest vedama ja me lihtsalt kärbime sealt kohast, kus seda kõige rohkem on vaja just anda. Aitäh. Tanel Kiik, palun. Ja aitäh. Ja tunnustan teid, et väga kirglikult ja selgesõnaliselt selle teemas seisate nii kunagi rahvastikuministrina kui hiljem Riigikogu liikmena. Ma arvan, et see mure on tegelikult ülisuur ja see ei ole üldse mitte päevapoliitiline või parteipoliitiline. Ehk rahvastikukriis on fakt, sajandi madalam sündimus on fakt ja mina tean väga mitut valitsuse otsust, mis perede turvatunnet õõnestavad. On see sama peretoetuste tagasipööramine või kärbe, mida tehti kohe võimule saades. On see tegelikult ka tulumaksu süsteemi muudatus, kus teatavasti laste seal pealt saada täiendav tulumaksuvabastus kaob. On see käibemaksu tõus, automaksugi hirmutamine, nüüd te viitate, et on veel tulemas mingid sellised ettepanekud, mis minu jaoks on uus info, uus negatiivne info, pean kohe tunnistama, et kas tõepoolest valitsus jätkab veel selle sihtrühma või otsada ründamist või haavamist, kes on niigi saanud väga tõsiselt pihta. Et ma küsiks siis nii pidi, et kas teil on ka mõni teadmine mõne positiivse algatuse kohta, mõne positiivse signaali kohta, mida valitsus on selle mõne kuu jooksul, mis ta ametis on olnud, andnud lastele, peredele ja eriti lasterikastele peredele. Aitäh. Aitäh, kolleeg Tanel Kiik, selle hea küsimuse eest. Ma ütleks tegelikult positiivseid sõnu meie sotsiaalkomisjoni liikmete kohta, kes paistavad tegelikult probleemist aru saavad, kuid käituvad siis parteipoliitilise taktikepi alusel ja hääletavad kõiki mõistliku peresid puudutavad maha. Ja ma toon komplimendi tõepoolest sotsiaalkomisjoni ametnikele ja ka siis juhile Õnne Pillakule, kes proovib meid ära kuulata, aga rohkem komplimente mul ei ole võimalik teha, ma ei tea ühtegi meedet, mida tänane juhtpartei koos oma koalitsioonikaaslastega inimeste aitamiseks selles kriisis teeb ja me näeme kõrval naaberriike, Lätit, Soomet, me näeme Rootsit, kes tegelikult saavad aru, mida see kriis tähendab, mida tähendab majanduslangus ja pigem lähevad ja panevad siis nii inimeste toimetulekule õla alla kui ka siis ettevõtjate toimetulekule õla alla. Meil millegi pärast on kõik vastupidi ja lajatatakse veel maksutõusudega majanduslanguse ajal, et see on juba muutumas kobarkäkiks, mida peavad hakkama siis helpima järgmised valitsused. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja ja Riina, et aita mul mälu värskendada, et sa räägid siin juba vaatad mitmendat tundi sellest, kuidas kõik on kaotanud millestki ja sellest uuest valitsusest ja ainult kaotajad. Mina mäletan, et selles viimases teemas olid ka võitjad. Isamaa erakond, EKRE, te saite kumbki 300 000 eurot selle seaduse vastuvõtmise või läbisurumise eest. Keskerakond sai ka peaaegu, aga otsustas seda summat mitte vastu võtta ja vihjas mingitele kahtlastele asjaoludele seoses sellega, kas seaduse ostmisele või eelnevale lubadusele, ma ei tea millele. Äkki sina tead, miks Keskerakond loobus 300 000 euro vastuvõtmises seoses perehüvitsuse tõstmisega, mis omakorda vallandas ju täieliku katastroofi Keskerakonnas. Jüri Ratas kaotas esimehe koha, Tanel Kiik oleks peaaegu saanud esimeheks, nüüd on Mihail Kõlvart hoopis seal. Äkki oskad rääkida meile tagapõhja. Sama ausalt, nagu sa kõlad kõigis muudes teemades, millest sa midagi ei tea. Aitäh. Aitäh, lugupeetud Valdo Randpere nüüd selle hinnangu eest, et ma mitte midagi ei tea, eks ole. Ma olen olnud poliitikas pea 20 aastat ja arvan, et ma nii mõndagi tean. Nüüd, mis puudutab teie küsimust. Ma tuletan kõigepealt meelde Reformierakonna peaministri poolt valitsuse lõhkumist 2022 kevadel ja uue koalitsiooni moodustamist ja läbirääkimisi, kus siis tegelikult oli juba tunda ette, et lastega perede suhtes ollakse väga vaenulikud, aga võimu ja tooli hoidmise nimel mindi sõlmima kokkulepet, peresid toetama, kõik olid poolt, kõik hääletasid poolt eelarve komisjonis, siin samas Riigikogus reformierakondlased hääletasid poolt, kellegilt ei tulnud kriitikanooti. Ja nii kui tuli uus valitsus, pöörati kõik tagasi
murti inimestele sõna. Nüüd küsimuse kohta veel täpsemalt. Mina kuulun Isamaa fraktsiooni, mitte Keskerakonna fraktsiooni. Ma võin muidugi küsida meie uuelt fraktsiooni liikmelt abi ja nõu teile vastamiseks. Võib-olla ta seletab teile ise, aga mina ei ole Keskerakonna liige ega tea nende siseasju nii täpselt. Ja täpselt selline aus vastus ongi mul teile pakkuda. Küll ma aga tuletan meelde, et nii Reformierakonna, sotsiaaldemokraatide kui Eesti 200 taustajõud ühendus Salk mahitas teie erakondade rahastamist, mahitas naeruvääristavaid ja nii öelda siis pilkavaid meeme tänaste opositsioonierakondade kohta ja tegelikult mahitas teie suurejoonelist valimisvõitu. Kes oli selle rahastaja? Teame me väga hästi. Platformi jagajad ja nii edasi. Aitäh. Andre Hanimägi, palun. Aitäh, ma olen küll Keskerakonnast, aga sellest 300 000 ma ei hakka siin rääkima. Aga ma küsiksin, hea Riina, seda, et kui ma eile siin puldis olin ja kui me oleme ka komissionis arutanud, siis on alati olnud kaks asja. Et üks on see, et eelarves raha ei ole ja teine on see, et kui me ei tõsta lastetoetusi ja kui me ei tõsta peretoetusi, siis meil jääb raha üle ja me teeme kõiki muid häid asju. Noh, kõlanud on harvik haigused, mille puhul ma arvan, et mitte keegi ei saa öelda, et ei, see koht raha ei vaja, absoluutselt vajab. Aga kas sina oled aru saanud, mina olen vastuse alati võlgunud, kas sina oled aru saanud, kuhu täpsemalt nüüd see raha, mis kokku hoitakse peredelt ja lastelt, kuhu see raha läheb ja kui suures ulatuses ja kas terves ulatuses, olgu see tulumaksureformi, see erandi, tulumaksu erandi ärakaotamine ja kõik need rahad, et kas need lähevad harvikhaigustesse või kuhu need lähevad? Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Andre Animägi. Tõesti hea küsimus. Ja me oleme sotsiaalkomisjonis küsinud seda ka sotsiaalkaitseministri käest ja me ei ole selgeid vastused saanud. Me kuulsime kevadel, et 5 miljonit, sadadest miljonitest lasterikaste perede äravõetavast rahast läheb harvik haigustele. 5 miljonit. Ja väidetavalt ka siis õppiraskuste laste toetamiseks läheb osa, aga need olid ka mõned miljonid, me ei räägi siin sadadest miljonitest toetustest, mis võib olla mõned sektorid vajaksid. Nii et meil ei ole selget aru saama, mida selle ära võetava rahaga tehakse. Meile, mulle isiklikult on jäänud mulje, et see läheb lihtsalt, nagu ütleb rahandusminister Võrklaev, aukude lappimiseks ja igale poole ja selle kärpekava ohvriteks on Eesti lapsed. Aitäh. Jaak Aab, palun. Tänan, austatud esimees ja ettekandja. Väike kommentaar Valdole. Et 2016 tegi see sama ärimees, kellest siin juttu on ja veel mõned annetusega Reformierakonnale ja sotsidele. Ja tegelikult põhjus oli täpselt sama, et tõsteti toetusi. Me teame, et selle ärimehe niisugune maailmavaade ongi olnud, et Eesti rahva kestmine oleneb Eesti peredest ja kui seda rahaliselt toetada, siis see tõenäosus on suurem. Ja ei tekid küsimust, et saadame tagasi kuskile Reformierakonnas millegi pärast tolkorral. Nüüd tegelikult sama situatsioon, noh, kuna Reformierakond ja sotsid hakkasid torpedeerima ju kevadel, siis on mõistetav ka selle ärimehe käitumine on ja... See, kuidas Keskerakond käitus, on meie oma siseelu küsimus, mitte sellepärast, et me oleks pidanud seda hirmsasti kahtlaseks seda ärimest. Nii et kuidas te hindate seda Reformierakonna käitumist? Et tekis ju mingi ootus ka peredel, kes teadsid suuremast tõusust. Et kuidas nemad reageerivad sellele, kui maha tõmmati? Suur aitäh, hea kolleeg Jaak Aab, hea küsimuse eest. Need pered, kellelt raha mindi kärpima, tundsid ennast alandatuna, sest see käis väga alandava retoorika saatel ja vastandamise saatel ühe- ja kahelapseliste peredega, millist ettenägelikust meil kellelgi ei olnud, et seda ka suudatakse poliitmaailmas korraldada, ajada tülli oma vahel väiksemad ja suuremad pered. Ometi me kõik teame, et nii väikesed kui suured pered on Eesti riigile kulla hinnaga, sest et me ju soovime, et Eesti keel, kultuur ja meie rahvas jätkuks. Nüüd Valdo Randpere juurde tulles ja tema osundustele tulles, et loomulikult ta proovib provotseerida, aga see on tema töö. Koalitsioonipoliitikuna ta näete, ta on ainukesena Reformierakonnast tulnud siia saali ja proovib veidi ka siis
pipart ja soola lisada sellele kobarkäkile, mis siis eelarvepoliitika nende juhtimisel on hakkama või korraldamas on parasjagu Eesti rahvale. Aga mida ma tahtsin küll öelda nüüd nende riigisignaalide kohta, et kui ka siis Reformierakond sai vastava toetuse ja võttis selle lahkelt vastu ja ei kahtlustanud, ei lükanud tagasi ja oli rõõmsameelne. Selle tulemusel 2017 1. juuli hakkas kehtima kolmanda ja enama lapse toetus 300 eurot ja seda on tunnistanud kõik rahvastikuteadlased, statistika, ameti eksperdid, et see tõstis sündimust 2 aastat järjest, kolmandaid ja enamaid lapsi sündis 25% enam. Ja see vastab tõele, see on fakt. Siis tuli koroona-aasta, inimestel tekisid hirmud, me oleme sellest ka siin saalis juba rääkinud. Eesti on juba tõestanud, et meie elatustase ei ole nii kõrge. Inimesed vajavad neid signaale, et riik ei jäta neid üksinda, kui nad saavad ka lapsi, mitte ei tegele ainult eneseteostusega. Ma rõhutan, et küsitluste tulemusel on inimese eneseteostuse osaks suurel määral ka laste saamine ja nende kasvatamine ja seda, et riik peaks viljatusraviga aitama neid inimesi, kes mingisugusel põhjusel lapsi ei saa, ka seda osa tuleb tugevdada, sest uuringud näitavad, et Eesti inimesed tahavad ja armastavad lapsi. Ja kui riik annab vastakaid signaale, siis nad lihtsalt ei julge neid saada. Aitäh. Valdo Randpere, palun. Aitäh. Mul on täitsa imelik kuulata Riina Solmani käest etteheidet selles suhtes, et ma olen nüüd see saalis ja otsest valet selle kohta, et ma olen ainuke Reformierakonna esindaja. Meid on siin palju rohkem. Nii et palun vabanda kohe. Aga see, mis puudutab Jaak Aabi kommentaari nüüd 2016, vahe oli seal selles, et tõepoolest ärimehed andsid raha erakondadele annetusena pärast seaduse vastu võtmist ja keegi ei teadnud nendest erakondadest ette, et mingi raha tuleb. Aga ka siis tekis diskussioon ühiskonnas, kas selline raha andmine on ikka eetiline, kas see ei ole natukene seaduse ostmine. Seekord mina saan aru Keskerakonna juhatuse seisukohast, et nemad kahtustasid, et seda raha lubati neile enne ja et see oli tellimustöö ja minu küsimus on, ja sellepärast nad lükkasid tagas selle 300 000, et neil oli nagu nii pahansi palju. Ja mu küsimus on, kas Keskerakonnalt ja Isamaalt saab endiselt tellida ja osta seadusi või on midagi nüüd muutunud? Aitäh. Hea kolleeg Valdo Randpere, esiteks ma tuletan sulle meelde, et sina ei ole minu fraktsiooni juht ja sina ei saa mind kamandada. Küll aga on minul nii palju väärikust ja ausa meelsust, et ma tunnustan, et meie hulgas istub veel üks Reformierakonna esindaja, Eero Merilind, kes on ka minu hea sotsiaalkomissioni kaaslane ja kes käitub väga viisakalt ja härrasmehelikult, ka pingelistes olukordades käitub. Nii et ma vabandan, Eero, ma nägin sind küll, aga kuna Valdo Randpere oli kiuslik, siis lihtsalt mu tähelepanu koondust temale. Ja nüüd, kui me räägime siis tema küsimuse teisest osast, mul on vabandust juba hakkas see meelest minema, et ta tahtis midagi teada saada. Võibolla sa siis nüüd õikad samamoodi, nagu sa siin vahele mulle õikasid, et mis see oli, millele ma pidin veel vastama. Ma hea meelega vastan. Aitäh, seda ka protseduur ette ei näe. Enne eesma küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Ja lausa otsene, see mõttevahetus on hariv, tore ja kohati meelelahutuslik. Aga me ei ole praegu veel selles staadiumis. Praegu esitatakse ettekandjale Riina Solmanile küsimusi, aga mitte ei käi mõttevahetuste lajatamine ühelt ja teiselt poolt. See aeg tuleb pärast seda, kui tõepoolest meie seas viibiv Eero Merilind on teinud oma ettekande, siis on läbirääkimiste aeg. Aitäh. Aitäh, Enne Eesmaa. Tanel Kiik, küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Jaa, austatud Riigu esimees, ma pean tunnistama, et ma olen pooleldi nõus oma hea kolleegi Enne Eesmaa, aga teise poolega ei ole nõus, et meelelahutusi, kui üle mõne inimese jooks vestlus on, aga noh, ütleme ausalt, Riigikogu sellise suure saali tõsiselt võetavust see kindlasti paranda, kui ära Randpere lahmib mingid täiesti suvalisi seosetud väiteid, siin kord eelnud ostmise, kord ma ei tea müümise, panna siin erinevad erakondi, et kui on mingisugused sellised tõendid, siis ma väga palun pöörduda prokuratuuri poole ja seda teha koheselt, mitte nii, et nüüd 5 aastat hiljem hakata rääkima, mis 2016-2017 oli, et oleks igati õige seda teha, ma väga huviga ootan seda avaldust. Aga mul ongi küsimus teile, Riigu esimees istungi läbiviimajana, et
kui Riigikogu liige küsib ilmselgelt konkreetse eelnõu eesmärgi, mõtte ja sisuga seosetud küsimusi, sealhulgas esitab meelevaldseid hinnanguid ja väiteid, mis tõele ei vasta, siis mis hetkel te peate vajalikuks Riigikogu esimene sekkuda või te lasete need küsimusi lihtsalt küsida nii kaua, kuni seadus võimaldab, ehk kaks tükki saadiku kohta Reformierakonna on kokku siis 74 korda võimalik sellist jama ajada siin saalis. Aitäh! Aitäh, istungi juhataja on seisukohal, et küsimused peavad olema teemasse, et nii kaua kui nad puudutavad teemat, siis istungi juhataja ei sekku, kui see läheb nagu täiesti teemast välja, siis istungi juhataja kindlasti sekkub. Aitäh. Head kolleegid, mulle on laekunud avaldus istungi pikendamiseks. Enne kui ma võtan siin järgmiseid küsimusi ja protseduurilisi küsimusi, ma loen kõigepealt ette avalduse istungi pikendamiseks. Eesti Reformierakonna fraktsioon teeb ettepaneku tänast 21. septembri käesoleva aasta täiskogu istungit pikendada kuni päevakorra ammendumisene, kuid mitte kauem kuni kella 14.00. Lugupidamisega Erkki Keldo, Reformierakonna fraktsiooni esimees. Ja head kolleegid, ma panen praegu kohe selle ettepaneku hääletusele. Me asume hääletuse ettevalmistamise protseduuri juurde. Ma kutsun seda tagasi. Lugupeetud kolleegid, palun vaikust. Head kolleegid, asume hääletamise juurde ja ma panen hääletusele Eesti Reformierakonna. Ja palun. Tükk aega üleval, et ma tahtsin 10 minutit vaheaega võtta, aga nagu ei reageeritud üldse. See on ikka juba minuteid üleval, ikka juba enne, tükk aega enne kella. Hästi, head kolleegid, sellisel juhul palun, kuna te jäite sellega hiljaks, te oleks võinud sellisel juhul ka käe tõsta sealt koha pealt, sealt ei tõstnud ja kuna me asusime hääletamise protseduuri juurde, siis hästi. Head kolleegid, 10 minutit vaheaega ja pärast seda me asume hääletamise protseduuri juurde.
Austatud kolleegid, asume hääletamisprotseduuri juurde. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Eesti Reformierakonna fraktsiooni ettepaneku pikendada tänast täiskogu istungit kuni päevakorra ammendumisene, kuid mitte kauem kui kella 14:00. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt on 46, vastu 18 Riigikogu liiget, erapooletuid ei ole. Ettepanek leidis toetust. Head kolleegid, meie tänane tööaeg on pikendatud kuni päevakorra ammendumisine, kuid mitte kauem kui 14:00. Ja järgnevalt palun uuesti siia Riigikogu kõnetooli tagasi. Riina Solman, palun. Nii, ja jätkame küsimustega. Henn Põlluaas, palun. Aitäh! Tänases enneolematus demograafilises kriisis on muidugi ülimalt küüniline ja vastutustundetu koalitsiooni tegevus. Võtta ära laste toetused, kaotada tulumaksu vabastused laste pealt, nüüd siis ka kaotada ära tagasi pöörduvate eestlaste toetused ja nii edasi. Aga kas sinul on ehk natukene aimu sellest, et me teame, et sotsiaalministeeriumi juures on terve, ma ei tea, mitukümmend sellist puukorganisatsiooni ja ühingut, mille nimed hakkavad igasuguste kummaliste tähtedega ja kes on saanud läbi aastate ju sadu tuhandeid või kokku isegi miljoneid ja miljoneid toetusi, kas nemad, kui lastelt võetakse toetused ära, kas nemad saavad endiselt tänase koalitsiooni poolt raha? Aitäh! Lugupeetud Riigikogu liige Henn Põlluaas, aitäh hea küsimuse eest. Mina ei ole kuulnud, et kelleltki teiselt midagi nii massiivselt ära võetakse. Veelgi enam ma jälgin igapäevaselt meedia uudiseid. Ma näen, et sotsiaalministeeriumis on küsitavusi veelgi, et me nägime, et asekantsler on, ma ei tea, kas vallandatud või läinud advokaatide kokkuleppega sealt ministeeriumist ära, keda me teame väga ausameelse inimesena, riigikaitsjana. Me teame, et seal võib olla tegelikult ka huvide konflikti olukordi. Et seda kõike peaks tegelikult lähemalt uurima, mis sotsiaalministeeriumis toimub, aga ma ei tahaks küll heita varju sealsetele perepoliitikutele ja tublidele ametnikele, kes oma tööd igati ausalt ja hästi teevad ja võib-olla sooviksid teistsugust poliitilist kultuuri ja paremat juhtimist ja paremaid juhiseid ka juhterakondade poolt, et nad tihti peale täidavad ju poliitilist tellimust. Aitäh! Aitäh ja lugupeetud ettekandja, rohkem küsimusi teile ei ole. Aitäh! Järgnevalt palun siia Riigikogu kõnetooli juhtivkomisjoni esindajana, sotsiaalkomisjoni liikme Eero Merilindi, palun. Ja istungi juhatajad, Riigikogu liikmed, teen lühikese kokkuvõtliku ülevaate, mis toimus komisjonis. Ja arutasime komisjoni antud eelnõu 12. septembril ja natuke taustast, et eelnevalt meil oli olnud 16 samasugust ettepanekut, 9 neist oli Keskerakonnalt ja 7 oli Isamaalt. Erinevused olid summades, kehtivus alguses, erinevad eelnõude summad olid 150, 140, 110, 100, kehtivus alguse järgi 1. aprill, 1. jaanuar ja küsimus oli, kas indekseerida lastetoetusi või mitte. Käesoleva eelnõu esitaja esitas komisjonile eelnõu, kus oli siis lapse kohta toetus 100 eurot ja alates 1. jaanuarist 2024 seadusega kaasneb riigieelarvele kulu 46,6 miljonit eurot aastas. Eelnõu esitaja põhjendas toetuste suurendamist demograafilise kriisiga ja mainis ka võimalike katteallikaid, seal hulgas reservfondi. Komisjoni istungil osales sotsiaalministeeriumi esindaja Katri Raid, kes rõhutas, et hetkeolukorra tõttu ei saa suurendada lastetoetusi ja raha suunatakse teenustesse ja muudesse sotsiaalvaldkonna vajadustesse. Komisjonis oli kirglik arutelu ja meil on tõesti väga hea komisjon. Arutati
demograafilise kriisi olulisust, seda, et lapsi tuleb näha investeeringuna rahvusriigi säilimise nimel. Me arutasime ka, et miks üldse lapsed sünnivad ja mida on vaja selleks, et sünniks rohkem lapsi. Lastetoetuste ja üldiste toetuste puhul rääkisime personaliseeritud ja täpselt sihitud vajaduste põhisest toetusest versus universaaltoetused. Ja komissionis tehti ka menetluslikud otsused. Komissioon otsustas määrata juhtivkomissioni esindajaks Eero Merilind. Komissioon otsustas teha ettepanek võtta eelnõu täiskogu päevakorda 20. septembril, aga see jõudis päevakorda siis täna. Ja komissioon otsustas teha ettepanek eelnõu tagasi lükata. Aitäh! Aitäh, lugupeetud kolleeg. Küsimusi teile ei ole. Avan järgnevalt läbirääkimised. Nii, läbirääkimis soove ma ei näe, seega siis läbirääkimisi me ei ava ja juhtivkomissioni ettepanek on eelnõu 49 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Head kolleegid, asume hääletuse ettevalmistamise juurde. Lugupeetud kolleegid, asume hääletamise juurde. Austatud Riigikogu, panen hääletusele juhtivkomissioni ettepaneku eelnõu 49 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt on 43, vastu 11 ja erapooletuid Riigikogu liikmeid ei ole. Eelnõu 49 SE on tagasi lükatud ja langeb menetlusest välja. Ja head kolleegid, sellega on meie nädala päevakord ammendunud ja meie tänane istung lõppenud. Kohtume järgmisel nädalal.